Ora me rutu e ona tāna nei tulai lima por klami le whianga loia. Whaitua ia leurua ia li o le da wutro. Pa ngā sarufo leo tātou por klami. Se ia pa ia le tulai ono tā le ono o tātou sauri ngā lotu. Tai o saunenga sungan pepe au ia Livingstone pia wa ai. Pea tāne tulai ono. Ia na ngā tua leo tātou por klami pia le masani ai. Ia me se lava o pesenga pa le nganga o bi inga lo tātou tua. Ta tono ro mo nian mano tātou tunu nei vainga le pia la sasflu iwa perila luo o luo ono. Au kilani manu tutua o yo tunu e maole au pinga venga so pia le tua. Saba pena on fola nei aso i anu male mana le opo le ola wani nganga mo ia mano mano. Hape ina po i atu asin sina la tāpa ingai maota marao le ato le atunu. Ui lawan whata o to lian maro le atunu ui maota asingase i maota marao. Ia le lofa o le ri i tātou te maua pēlo na pēle mū. Ia mesi o lana wha maro longa lo pa iatu pa iane pa ipo mo na manos. Tātou te au ngā mo ia maro na pēle ngalo. Ia o paromi pa tā lopa atu ai. Tau tua wha au le radio Samoa so lima i patoru a mo tā lofa lava. Tua la tō lungo le ala, ia pa pena lamba o nanga atu maota malau, a pai po o mai a sau ninga, a wale pao ngā ina telefoni. Ta wale role le mole pa sia mo li, tanga i maru lama i pa ailo le au wana i leise si lungo le tū la pono, tu o lano lama le radio Samoa, ia mre pao tuanga mo tātou u, ma lama i leo spato nunga, ma le nganga pa anualo, ia e uparoma pa tālo pātu, pe lama ma puta mai ai, tā lofa lava, i la tō marang mai leitu, ma leitu o kai lope, ia am sport le maro le tunu o fai marang mai patalo patu i lola to le tai la to le ala to le ala vi ana li tato i lumo no ele on poponga la po sai me to i tali fai nga maranga le lofo le li tato feilo iai le lofa po le li tato te ai patalo pati asin remotion to atina ya no salia lo maputa mai alun pai la mua Wellington mai la to uma lava lo maputa mai patalo patu ya Jean Collins Bessel ia lo maputa mai te koma Washington State i Amerika mai lato umalama ia manuia porto salniatu to sa tao le wanga ngai po le lao le mato sa ia toro nei lo patu mo toro pa ponga mai tunu mau ta lofa lama nai belute se tato programa le fionga loia fionga ia lulua ia lei.
Tadi turai mai ono minute ua te ai le tulai lima mo lo so ta inga foi male pionga le faritua lolo ia li la pionga loia ya me salama le fafonga ta po al malo le tunu u ya fia sign le tulai lima te le lamba oni ta uporo pa pena po on mo fo fia malo ta to tunu u ia la nga ilumo ta to ainga le lamba lama ia fa mau nei nano ia wala mane ia faina pe se mele mau po spia i le lumanai o le malama ona bo le or pia malu o le tunu tono tato ainga pia anga mana fanga i so e kanesia o le malama tato tula pono au tato o pia po ia tunu e mau Bel fata wale ona fai ma pong pa neo po renga le radio Samoa le ato le tunu le fenga le Sofia le tua ma to fata lo fantu le nganga pa no lo fionga lo ia fatua le ulwa ia le Olinda Woodruff ma no so po mria ma no for ya lo ma Collins ma no falo ya me so tau tua tunu fa tai le tua le ua mau lao le tato e filo e lungo piau mangano le e ana i lau porklame ia stau foi atu le radio Samoa o poro me patalo patu le ngang pa no e patalo fatu i lau fionga taito e fatalo fatu fo ile pa ia mal mamalu Samoa lo fa fonga mai le nei a ile nei po kalame po fe lava o ia o mai fata si tau vi ia tatu tama o langi pe ona tau no le fionga taito fatai le lo fo le tua ia o tatu tu e maua i fo ile nei aso e tau te so ta ia fatai fo i nei fa manuianga le tio awa te nane lava tau te le o fatasi fal tangata ia o lo maua lava le ava noa e tau te falungo ai ini tatu tal noanga fal tangata e pi ia le tua mai fatai lana fionga e pi lana tama ia te ia tama ia fapea foi i mea uma wana whaia ia tatu le nei vai tau ia wa tatu tu e mawai le nei whailua inga fatai le tua ia o le tatu po kalame e vare lava wai taito o le nei foi o le tatu po kalame i le so o le po kalame lava tu e taranoa ai me tau wili ma vatu ai foi ni whatuanga ona o le tele o le tele o whanau ia tu vili atu ia taita toto ai atu ia ioe wa feta wai mama na o fai mai ia ave mele le hai kot ana wa o se lo ia na le avatu lava o le fatonunga ma o walu awa o mea fa lo ia e fa pena e a fo e alu lava le tiu te lo ia i me fai e toile client ia pe e lo le me te tau na fai o le pa upunga na ma e a fo o te fata ui na lava o le pe e lo le me te tau na fai ia e botile tu nei pa na u fai mai ia bo mana o su ai fa te fisilia tu pe o ai la su ai fa mai ia o lo uso ai mai o ona o le wa maliu matu ale bo tu lava ai na o ia lava lena te mo o ma me to tinga mama io ia o fai atu le ma faina to tal noa le ale me le tal noa ai ia ma fa asoa ia to manatu ma va ai ale mfai un total no na o towe ia fo tangata mfai ona avatu e tal no ina mta fa pena ta o mediator sa po tangata fo ia lau te lo me tu la fono mai la to lo fo i me ta ona fa aunga ile meta o le common sense fa aunga o le meta ta ona fai mole le lau tele le ngate le lau tele o inga a le lau tele o le public ta towi o Samoa a le lau tele o te mua fa ma o fa pe ia le a fa ino ta o pule mo ma to Samoa awa ia ta te lo fo lava e moni lava e wa sui ne ia so la titi i va inga fo ia palangi ma me fai fa pena ia ai lava ia taimi o te lo lava ia wa va ia tu faingo me e fa ale sa o la ia lulungo po alulungo fa palangi po le alu va ai fo io tangata fa pe io ma to le o ma to o fa masino ma to ai le o tangata le ia tangata mai pasifika ele o malama me fa pena o le ta o le fo le ele fa pe o le fa longa lang pa
o me ta o le a foi o le whaonga ina se o lato manatu ia o le mela nei tau wili pe lavan tātal noa ina mua fo i wan tal noa a mua ia mati ona o le me fo i sa tele lavai fo ia inga na tu wili atu pai mai ia wha mole fia whai o le mta upule ia fisilingi alo ia o me se lava lai susulu atu ai o me ta wili ai sili ia te au susulu atu ia te au e whaile wili ai mai se lava ni wili e tangata matutua awa o te malama il tato fa Samoa ele ngata ele ngana fa Samoa ai o te malama fo i tato wanga nu fa Samoa ia mea e mawhai ona o fa malama ina i o tato matua mata awa o isi wili e avatu le pisa ai mfana awa maliu matua o wili e whai e lo ia e lo wa ulava tatununga malo manatsa ele malama lo ia o lai o ala to na tu la fono lai tu si la no ai le o malama fo e fa malama ma soani i a inga e fa matala ia me o anga no fa Samoa ia male fata wena fa manatu fo i matua pe awatu wa matutua awa mamai fo ia e te faila va i matua vai le ava mal fa alo ia e manatua lava ia manai ia malelelei o le uma o le soi fuo tatou matua a lai maua lava le fealo fani o tatou whanau ia mamana ia fo ia le winga fealo fani o mawhetau sia i o tatou whanau e whaataitai iai whanau o whanau ia ele o ni mena tu si e lalo tula fono taito a te whai ia umalava nā mea i matua e whamanatu iai awa le o na whapea o pulai tu si e tula fono lea ai whamanatu pe iai me silion tawa i tatou wōlanga ia inga ele ngata ele whealo fani o whanau le whealo fani o whanau ia muli ai fo ia lato whanau na umale o tatou wola o tatou o matua o lai mawalava le whealo fani o whanau ia o mea la tau bile o te whapea tua i matua o lo o ieni matua o lo o maua fo i wili e vatu le whai mai ia isi whanau nai susulu atu ia te aweawe le hai koto whai atu le ai whamolmole o mai mua tatou talanoa e iei awale mawhai ona tau mawhai ai pe mawhai ona soalau pule e whatu o le upu soalau pule le Samoa e se le whatawa ina e lo wau tangata awa a maua ai ia se fofo ia tulou lava upu e to ia te a maua ai se fofo po se tali i le mea o lo whatele tonu i le tau wā ia mana ia na le tele fo in taimi e alwai le tele ntu moni lava a le me sili ona tawa o le mawahi o le tō whealo whani ia e maua tupe to e maua o mea tō tino e to e maua ai le to e maua le whealo whani ai mai se lava o a inga ai mai se lava ia le tātou tiute i o tātou whanau la iti o lo wa ai funa iai a tonu ona o le grandmother iai whanau i le ngata na whanau ai iai fui whanau wa whanau te tau mawhai lava e o poni umatangata e pei lava lo ta ita o langa ma e ta te mana ta te iloa e o te mana o e whai tutonu o wa inga o le tele la wili o atua ia ta mai te olo ta wa maliliu matua ai te maua atua wa whaifi nau ngā whanau ona o mei tu tonu o wili ele na tusia o isi o wili tusia loia ele na tia ia mena ai olo o ia tu tonu a whai fo o le me sili ona tau a whai o me to tino a matua sa whata ita inga a whai o ia se whale sa whatau o matua ia awa maliu matua ai tu ulava to tasili na mai tite tu iai ai ato fitu ta mai te le ai ma se me o tu moti ta mai tite
e peila wa fai fa au foi le fai ai tau te le lo po le ale me na la ia na fai fa te ia o le mela ele o le fa tuanga fa lo ia I lota ita tanga te le pa ia man malo sa mo sila I le tawu o nei me tusia wa ala na tusi ia manino lele ma ia fai ma ia ia awala fa le tula fono e ui e fa nau ai le fa pena na fa nga ino upula tu si le tula fono ai ngalo ya ta to ia le fa ta woina ole a foi o fa nau ile no fo pe fani ia pe lo fani o fa nau ia ole mana unga lai tu si e ta lava ona mantua tu tono tu la fono fa le wili e ia ia tangata e tofia matusi lalo ingoa e o la tona o executors o meta o executor le fa palangi a tu sa tangata na lai tu sia ingoa tu tono o la tona e fai ma trustees po e laute e tu lai ingoa tu tono o la tona a fai lo e tupu le se le vala au pa ia le tu o tangata e ona le wili o tanga o la tola na ye suafa e apalai I le falfa masino e mai ele meta o le probate o le probate o le mena o fa palangi funa fa loia ia na e a foi tu sa ona mai ela I o le fatonunga ma fa e apalai le tangata le na e mai le probate tu sai e fa nga I lo le taimile na pe a mai le meta o le probate ia le power tangata le tu sia le ngoi tono le wili na te fai ai ia mea umalava mfatonunga lai tu tono le wili e le fa pela o le executor le po le tangata lai tu sia la le ngota te tua ia awa o mea lai tu sia le tu sia ele tu sia le tangata le ta o le executor na tu sia le tangata e matua e ona le wili ia o le afoi o le mea sili ona tawa ele te tau lava ele wa o lava fatonunga ele o tu sia I lalo stu la fono ni fa pe le mele o mai ai a mai fa nau fai se to anai tala noa ia ia fa mala malama ia fa ia ole ol mama na unga le olo umana unga le ia wai ese te wili le tama ese wili le tina ai tau na tal no mo le tama le tina ia manatua o me totino le fale ai ni tupe sa te wina ia me fa pena ia o tatou fa sa mo ai ni e tonga me fa pena ia e tau fo ian tu si lalo po oi ave ia me fa pe a me totino fo ie fa ta waina ole mela te tau na fai ole tal no mo matua bo matato matua abo fo le fa tel fa pese matua o matua te le to a fai le le ma se fulu lo pe tala no lo abo io e tala no lo mata na fai awa e ma fai lava na to e fisuia ele wili e ma fai le ai foi si me to e ave e fa pipi ile wili pe umana fai le wili ma ma sangi ia ele meta o le courtesy o le fa palangi ai o le mena e ma fai in fa pi ni me fo ile i tono le wili a vole fa nga ina ni manatu o te fauto ina lava matua a vole fa nga ina ni manatu stasi na se tasi o fa nau tu salava peto tasi lai tau sia matua manofo matua o le tiu te matua o le fai o le me tonu ma le me sao ma le mea e ta fa ta uana o poni o mai ia le fa nau tu salava la pe nofo ma se tamai ma se la tamai to tasi o lo tau sia la o ma vaia ele te tau lavan fa mal malama fo ye ele tamai titi le na po se tene titi po se tene po stama e fa ia vai fa tai lo fa tai lo wanga le ai o le matiute o tiute o mato
fa'al tula fono fo le wa mala mala mai nei me yaso nei ia e tau lava na fai se me sao male me fa tau ina ai fia mai le oponi o tau malava ia mawal tau fer fani pe vo mai le vala awole tu ia ma ua fa mala mala mai fa pena le fana a wai ai la fana ai mai se la e mana na o lava e afoi e fai matua a mai le mele na wa ula vai tsama mai a mai le fale na wa we ai mai se lava taitol me te fano no ai o matua le bota iloa sa wa yai fale tonu I mafafonga ile taimi wa matu ai ia wa ola vai me fai e toi le mai titi le no fule fale ia ai wangalo ia na vai ti lai la po Australia po mo New Zealand o lai lava au mai o le tele lava au mai tupe ma mea e sosoani I le vaingo matua ia o le mela na te taua ia matua na whaonga ia le loa fo ilea o le hale me taua o le sili lava na whataua ino o no fer fanio o whanau pe au o mai le vala au le tua ia la ua tusi lalo ia mea e le aua fo ine ia vea tu salava pe o se loia ai fa pe o se loia e lo fa Samoa a fa Samoa tu ai le o mal malamba le ia matua fa ia fa mole vai se tanga ta fo le vo umana na koleni po wo ia ia ile fainga le anga va ai me tau a fa Samoa ina o le ngana awa o isi lava fo ia ile e fa pe wo rol fa Samoa ia mantua fo ta ngana e se lava le ngana moni lama tasi ma ngana fo ia fa alo pe a fai ia ta mea pe a fai ni fono no inga me fa pena ia tu sa le ngana e ta ua I me tino ma mele lei fo ia fai mangana e fa nga yes tasi ia lava lalo ia fa mai lo fa Samoa ai pawal me lai lo upu fa fo ia mo me yes tasi ai le mala mai me lai fa ia tuai matua I sa tonga ngana fo ia lau tele e fa tawa ina e fa Samoa ia ilo ala ia tawa na accurate pe sa o le fainga o le ngana o le wili e tusia lalo ia awale fa tawa ina o le mawo le nofo fealo fani o fa nau ma ia mawela tau le ngā lulue le ngā lulue fa tasi pea ola o lato matua ia tato matua le si mea teito manu le na ia I minute pa malmaram ona o tato o le Willy Act pol tula fono New Zealand ele o tusia ini me tau I tau fo e fanua Samoa awa ye tangata matua tawa e atu fo ia umpa mai ia o le mato fale lai Samoa lai fea I tau mai le nuwa ia na fasilingi lo lea o le fanua lai Samoa se fanua Samoa po se fanua na fatau awa ese a fai o le fanua Samoa e te tau na fa mal malama e matua I nau ai mai se lava fa nau na fa nau New Zealand o le fanua ne o le fanua lau tele fa Samoa ele o se fanua ma ua ia o le fale a fai o se fale na fai o lua matua na fai matua la ia I lungo o le fanua ia na fa mal malama le tamaiti o le fale na fai I tupe ma ua ele le e mafai ana tonu no foi ia maua fa alo I inga lau tele ma fai po ele ta ie ta to fa sa mo me fa pena a wale ini me fa pena I tonu ole o tula fono New Zealand a wai ele ini ele o ye ni fale o New Zealand tu lungo ni fanua fa Samoa e foi fa io ai mai tele ia o te mana tua lava me fa pena pe au mai matua ia fa atu ia o te fisila va ia e ni me to tino I Samoa o ye se fale e se foi o mai ai se misa e pe o atu nai te mai te atu tuli a inga I Samoa e o ese mafanua ma fa ia ele ai ele oni fanua matua ia
ala le lo te mai a o le me la na fili la bana fa matala ili me fa pe I whanau, ona tusi loa le I lalo, au le me sili ona tāua, au ale whaia wha, au, tu lava, ia ni tusi ngā mātua. Pai me pāpito, Io, ma pai to apito I se te maititi e tōtasi. Ai ngalo le tatau, le tito mātua, e o poni mā lofa ato o tō I te maiti. Lava, e iei fo ia te maiti e whaalonga tāma, ai a mai pē tau te tala iei wa le tiutena o tātou wha mātua, ia ta te leo whātonuina mātua, tu lava mātua, ai ta te alofa lava I nei me tupu I whanau. Talu aile le sa o fo I o whaingo tiu te tātou mātua. O lea la I lunga tu la fono. A whaini wili, e te tāwana whai wili. A wa o wili o nei me tu si lalo, ia me tō tino ma me uma. A whaila mana o mai fo mātua, whātau se whale, o ai ta maiti nā aduai, ia tupe, a ia whātāua ina lava. Ia le oponi o tamaiti malava I le tutonu o whaingo nei wili. Te tau I mātua nei loa malisi mea, ia a whaifo I awa o wili te tau na tusi ai lalo ia toi sauninga ma me whapea e whai I mātua pēa o maile bala o le tua. Ia e tusi e te tau fo I mātua na tala no I whanau. Toi te mana o e whai se wha Samoa pele ai. A whai e le mana o ai. Ia na tusi le ila ia ilalo. Ia aua le tuua ina fo I a inga Samoa lautele ia whanau I taimi o lai poponga atia. Ia ma fo I ma whanua noa nai te maiti. Ia ai o mai a inga na o lo fo I sa o whai fo I le keisi o whai sina leva. Ka o mai a inga mai Samoa ia wa whaatonu whaingo o te maiti ia a. Ai le I malama te maiti I wha Samoa ia na o ia leo ngai komi ia wa tu waina te maiti ia sa o fa tu lo lava I se lotu no fai ai le sauni nga mo fai ai fa mol ele fa au nga ina le fa Samoa I te tonu o le wili la sa lima o la sa tu sia I lava le tangata lena maliu kilia fa se fa Samoa ia fai na tafo ia ta ita ia le papia moni lava o linda o wafu o lo fia poto tu lo lava pol fia lo a le met ta wona fai if ta waina ia o ia o lo tamaiti ai mai se lava na tamaiti la I ti fai ia o le la tala noa ese le mana yo tala no I whanau ta ui whanau me ia la tu si le wili ta u whanau po o ele lo ia le la e alu iai. Ia na umaloa le na whai matasaini le lunga tu la fono. A be atu le kopi ia o tope vatu le original le memo mua ai tu le lo ia le kopi. I te iwa le mawata maiti o mai lo le bala awo le tua a lai manuia uma ia e moni e whaano noata maiti a lai fia ngana ele o iei ni whetawa singa ma whapena I o e ve singa I me whapena mai e manuia ai foi e stau foi na tato wa umale wa wha ilangi ai a tato saltonu tuspaia ele fape e umai o tato vola e tato atu ia fatasi male li matilo mai I whanau ma nei el tato tilo mai o la na te alo fani lava tamaiti ele o fe ai nga I ma whetawa ai mai se lava ia le au laiti ia ele ngata foi lalna ia ai ma nei foi le va ai nga tato ai nga lautele fape ia talo fai o malisi no matua alai e sele mana io le o la fana io la te alo fani ma na ia le vai fa pena I lo le vai mai o le fai mai ape e ta ape ma o asu fai mai ia ave le mele le cote e fen nui atu ia wa fai ia sa fai la lo se io te talatu pulele o to a fai atu te mana ave le cote au te le mana o te whai au te le whai e tu sape into tu pele ai. O la ta tia le mata upu o na ia na o tu sia lo lea.
ila lo wa ye fo isi wo complain I society lo ia pe o musu e fai me ia ai o te fai ia o te le alma aven tupe ma aven nei me e pe o maliu ai o te talo ia lo fale e fo ai mai pe ia le nganga e fasino ya o fa nga taleni mai leli ia o te lo e tawon tato fai ia o tula fono la manatua o le Wills Act por tula fono New Zealand e ia la banai me ele o o fetaui mal tato wanga nu ma me tato wola mai ai te tau na o ilo ia mana malama ia we ona malama le leila io to matua pe fai o to e ona ia Willie ai malama ai fo ia fa nau ai ia man tu ala bala ta fa tuanga fa alo mana ia le mai ta maiti fai se to ana I ma fai tala ngoana mfana ai le yo o mai le bala awoleli ai le yo ni lo ye fai Willie ia na fai la yo me uma ma fa mana tu lava ta maiti o lo soifu e o lo soifu o lo matua o la ai o me ia le ai mate mana o ai ia fai pel to fa fani ia ma fa awau ia me ia la tu sia ia awale fa pena o tu la fono wai ia fo ilava to tuesday ia fai le mesa me amoni mal me fa ta waina wa ia to volanga ma to vai to tono a inga fa peta tono tato a community sa mo ia fa pe fo ile e ele meta o le public interest me fa pe malava ia awale le tele o le community ia wa umalta taimi pe ia malo pa tai le ai malo le sau noa ia mispo le long fa tuila fa pongon malo le tunu ia o te no tu nga malava e mese o le fa ma mai lamba o le mele o le wini ia pe fa ponga mai sa mo le na malamba le bao wanum fa na ma tua o se meta o le na se lava poi ia na ia num fa na tu no mau ia mo pe le tu mau te mama ni tina I tulang fa pena ba balai ia pe po ona sa no loia mai fantasia pa sto ma tanga pa se ko lunch po le pa ma lama tulanga tulanga ia ta apia tua laua fia na te mai pala po ia ele tau masina se si mar pingalo le li ia la po tulanga matua ia mani la no po pe ar pan lama la to I awala tau no via la to le umana pa mam la mai na matua ia pa leo lama ngona le pa tai o linda ma no lama te leo tu ngia le fiafi ia pa no lama lo tai mia meso lo pa pena pon lang mai Collins mo le ne fo a por clame mo le to fa ma lo ma pa tai mai por ngale radio sa mo ia meso le to le tunu le finga me so ia anga le li pa mi ia o lo ma Collins ma le no fo an ma o pe ta le ni le ia ma se me ano fa le o le pot ia tau tu ai nai ia mano le tunu so se ala ia fa mo ron vi inga moli so po mni o le tunu lo so po mni ia tau tu ale radio sambo ile nasa ona ta to ta pa ilungo pe mo ngal le ia la potia sau no anga moni ia ta tau ma vai ma nga fa lo le lua ia le ia faftai lo fionga tai to ai le fa isa o fa mtalanga o te fa o fa pe atu ia a ton wele o tapo kala mele vai so le o te fiti o te fiti ia ai o te bilia tata ia le ona o me fa le ainga ma to o le fai pui ponga o fai fiti le fa ya so le dio le kai ka sanga ai wa le tai le tua fa fetai la o fionga tai to e se le mana o tapo kala me ia to foi tu lo la le sala le tanga ta fa o ia ngalo po ia me tau na fai ai mana ia la vala so san o le vi ia le tua il tanga lua fa si ma u lima fa si le fai ngol tapo kala me fa tai fo il pa ia mal mal lo fa fu ma pe la mona ta o la wa por kala me le ni por kala me e fa pe e fa patino lava na me fa lo ia le ai e o te fai lava wai pe lava o ngadwenga e mo i o le commercial po me fa lo ia a faltula fono foi e me tau pisinisi le ia la masters ai le ai o te fa tawa ina lava ia
le human rights po ai ata tau ma tangata malava ia whastai le tua le nei ia fiafi fo i fo ai mai tau te pi ia le tua ia ai te talo pea il tātou tama o langi e piso soni mai pui o tātou wola le nei vai aso ia tua tu fo i whamalia tu e le o tātou kalamal vai aso po ia ai pea fu i mai fu i fiti vai aso soai ia na fa wa fu le orta por kalami ai o terminei ia alofa le tu e pui mo poni tato mai lon toto paia po ala tau te faia ia tato to e te lo ai lungo tato por kalami pea fu i mai fu i tanga tau terminei ia faftai fa soi fu ina lo fionga taito ai lava olinda po le paia malu ole au fa fonga mai le nei afiafi ia manuia ia la sanga le afiafi tato to e pe lo e foi pe afu i mai lo tanga fa tau va fu i fa le anga ia ona to fai fu le sa kalami ia fa soi fu ia taito fa soi fu pa ia mai le lava manuia foi le langa tu foi fiti mo fa mo benga si to ainga ta si le lo fo le li to e tani mai manuia ia la pa o pe la ta so tai pe il ta telefoni malenga fa lo ai fa so foi mo le piapi lo fatu ia fa so fu taito so fu yo ngale partua ia lulua ia le o Linda Woodruff pe ona Silvia ia na o manino le macho le vai tu no ele o programa nasa ia ono le tu ngi fo la fenga fo loia blanga tu fiti o nisio fo panga ia pa yaso nele le ua to e lua su tolu minute ona tano le tu lai ono tane ono le tato sauninga no tu tata i o sauninga sunga fai pe ai ale mistone ia va ai pata le tu lai ono e to pata lo fatu le tautua le Radio Samoa, le mamanu le tātou tunu, le au whengaru wenga Sophie, lama nei whanawiti, i au kilani manu tūtua oi, o atunu e mau, whea lama o maputa mai ai, ia, toi whatanofa atu le tautua le Radio Samoa, su lima e watoru a mo, tautua mo oi pitu asa le vai aso lua spolfai tula. Tale tula e ono, o le tātou sa ngā notu, patalavati a sina leo msion tu atina, pepo i a Jean Collins, peseo mai Amerika, la upepe pidio ane, marpatu i a San Masina, mai Otala, pepo i a Rachel Sipa, mai Point England, i Clenines, ia mai nato umalapalo maputa, mai lunga le apia po linga, malunga le YouTube channel.
Prophet
Pese whaapatai aleluia. Se whakamari na kane sia whaapatai ke sana Amerika Samoa ma le pio anga o whanga i tua i Amerika Samoa i na ua. Tulai mani tātou taimi tolu minute o nā tāna le tulai ono. Ta tono lo mnian mano le tātou tunu o i maota malawa mori whaamano ma whaapatai. Maro le tātou tunu e kane sia fia whaamano losi tāpo inga i a sā whaamano whaapatai. Pe po la fenga venga stofi sa pa penau tu lai ya wa lama le polo ina le tala le leia Yesu Keriso mo ani nganga mo maron malo patu pa malo mal pa tai ile pa mano lo siai ya pat fia la ia ka uma fala ti o mana abela to nga pese to langa o vinga ya ta pena po ia wa po fuanga ngan wenga le vai as fo le wata pena mai sunga pe ya Livingstone e fia va ai ya mas polona wa art mai ta ia wisa sinapi sayo ya la penga foi mal tu pa ia matar sanga ya me se lava o tato tapo inga e per masani ai ia fia sa i le tu la e ono smai la pa ponga samo pa talo fatu samo i la fa fonga anga i ne fiafi mai se o tatu tapo i le tu fa peon feta lai mai le awana i mita le tangata i lona poto. Awana i mita le tangata malosi i lona malosi. Awana i mita fo le mau oa i ana o loa. Mea uma fo i tau te whaia i le tau tala po le amio. Ia whaia uma lava ia mea i le swafa o le alio Yesu. Mal whaftai le atua le te maa e ala i ate. Tiu tātu tala. Whai e fua lava le nei tāpo inga le li ie pe au noa ma le whaatasi mai a lo mana. Lo nganga whasosoani e tauto ruina lo mātou whātau wa. Mātou wala au pea e lo mana. Fio mai e tauto ruina lo mātou tāpo inga. Tonu ai ma le lei mea mātou te whai. Wa se vi inga o lau o fio le li ie. Ala tu lo swafa malu Yesu Keriso lo mātou li whaola. Mātou ole malatu. Amen. O le pese o sānia. Sūrea wa.
pa ia le atua. Mau mai lea le evangelia Ioane, lona mata upu e fitu, o lona fai upu e fasfulu, se ia whangata mai le fai upu e 5 malua. O a fiong pa ia le atua. E toa tele o le motua tangata ua whaalongo i lea upu, o na whaapea ai leo i lātou. E moni o lea lava perifeta le nei, ua whaapea fo isi, o le keriso le nei, a ua whaapea isi, pe tupu mai fea le keriso mai kaleo. Ua le whai mai ea le tusi, e tupu mai le keriso mai le whanaunga tā vita, mai pe tele e mafoi, o le a aisa i ei tā vita. Ua vailuai na ai le moto tangata ia te ia. Ua fia pu e atu ia te ia nisi o i lātou, a ele i tango atu se 5 o se tasi ia te ia. Ua fo i atu au auna i le auas taulanga sili ma le au farasayu, o na whaapea mai ai lea o i lātou ia te i lātou. Pe se ale mea ua outou le taitai mai ai ia te ia. O na tali atu lea o au auna. Ua lea i lava se tangata e tautala pei o le nā tangata. O na tali mai lea o le au farasayu ia te i lātou. Po ua whaasei na foi outou. Po ua talia o ia e se tasi o le au whaipule. Po o se tasi o le au farasayu. A o le leiva tangata ua lei loa le tū la fono. Ua whetui na lava i lātou. Ua whai atu niko te mo ia te i lātou. O ia na alu ia te ia i le pō. O le isi foi o i lātou. Pe whaasala ina ea se tangata i la tātou tū la fono. A o le i mua i whaalongolongo ia te ia. Mai loa na mea ua whaia. O na tali mai lea o i lātou ia te ia. E te se kalilaia ea fo i oe. Ia e sa ili ma ia e iloa, e lea tū mai lava se perifeta mai kalilaia. Whamania mai lea tua, i le whaitawina o ana fiong pa ia, tū mau atu nei lona vi inga se ia o le whaavavau lava. Amen. O sina upu mo i tātou, i se wafa mamalu le tua tō taspa ia le ta maa le alo ma le ngangsa. Amen. O filifiliina le whai upu e whaasful tasi ma le 5 ma le lua. Tu sina whaitawina ni whawaina ise manatu. Whapea lona whaitawina. Whapea fo isi, o le keviso le nei. Au whapea isi, pe tupu mai le keviso mai kalilei. Tali mai leo i lātou ia te ia. E te se kalileia ea fo i oe. I e sa ili, ma i e loa. Le tu mai lava se perfeta mai kalileia. O le manatu fia tuli loina ni afiafia le fasinonga al tus faitau aso ka lena ke usiano e pena ni mataita ina i tapo inga nei tu o to vine. Fa pelo na faitau ina o se winga fafia sili. O se winga fafia sili. An attitude of superiority. Tasi alea vai nga faltangata soifua tele ina lape ele vafso tai ma le tasi uso ili isi uso atangata pe o ina so sopo le va tapu ma le ilo ile va fela lo ngalo il tangata fie sili ta uo le ola fe ai e mo mai le loto maulalo ma le loto pu le file mu e manatu alto tele a fu mai le winga fa fie sili le winga fa sa sili le fa lo longi e ino lo tangata fa tangata i tulanga i lona tulanga i te tono o si manga ai li lo yo na manatu anga ye mo wailo na inosia ma le fa tau e mu il va ai mal mai tau ale au ata mai ma le mai tau la ulu o le ne yo langa si tu lo e manatu le winga fa fie sili o ia te ia le ato to me uma il poto le malosi mal te mau ai o ai la se sili atu ai talofa le se fu i luma fu i tua po le ale sa o le tau tongo le mea ma le mea vai inga le o le winga fa fie sili o le fu ao lana va ai isi o nuso atangata yo manatu lava i lona i lo mea uma malona ma fai o mea uma le ola nei o na manatu ele ai a se isi e to e ono fatu sali ai lona i loa ma lona malosi wa ato toi lona anga waa ma lona mawhai.
Tale le au farisaio. Tasi e tu aingo yuta wa whaingo ino farisaio. O tangata pise ina wawai ese mai la tau mal to tele o le nu o yuta. O no la tu tu manga. Pise i e whaasanga matawhi o fima mau tu whapau pau. Tangata o manatu o ia i la tau le ato o to tu manga o Israelu mai ana mua. Tangata sa wha maoni il tau sisi o uputu u mai ana mua. Ma la tau sia lo la tau tu wha iutaia. Tangata i e malo si tele. Le wha mamawharo la tau whalangolango i tu la fono mai ana mua i ana po mose. Ai mai se la mo le wha mamawhaina le o tu wha le lotu iutaia. Peita. O le vaivainga sili lea sa whai malape le ola whatu tu o le whasaio i a Yesu. O no le malosi o le winga whawhia sili lea, ma fuailo la tu te te ma feita i a Yesu lon tūlanga ke viso po le Mesia lava lea le istasi tau whaipe. Ma inga la tu si lea na whaita wina nei. O lo wali ali mai a istasi lea winga fia sili o nei tu a inga tangata. O na lātou te le fia talia ina le sau o tangata ese. Tangata mai kalileia mana o onga whai mai o ia o le ke viso po le Mesia i tu langa pene iai. Tangata o whawina mo le wha moe moe na te lavea ina le whanaunga Israelu. A watu Jerusalem o le fatu mali o i mata o le Israelu au liuli. E te tau na soi fua mai ai le Mesia. Pena valo i e ina na te lavea im whaola i tangata kuopo ngati. Ioi, ma la tu whaasau sili lea. Ma le winga fia sili foi le se isi tau. O lo ta ofi ma mau iai nei tu ainga tangata mapo ma malu. Ma fuailo la tu te ia Yesu le ke viso. Le ala wole tu aso tau saminga le paseka le fale apitanga. Wanga tu fo Yesu e faila na masani o le au i to tono le malu Yesolema. Awa wai atu ai foi matangata fau. Le anga la tu te fasala vei. Tangata whaafia popoto mal fia sili. Wa tangia lo la tu winga le wha mawalulunga. Le nau la tu te fia pu e masai saile ke viso. E ave wha pao tai tama se sei o lo whaia le anga lea o le whaafia sili. Mal wha tau te e le tūlanga ke viso Yesu le tupu. Tārofa. Il vai tele. I manatu le wha tā ua tu la fono. Mai ona po mose mal feye i tuai. Ai ngalo i nei tangata o fitia le loto mal manatu i le winga whaasau sili o Yesu Keriso. O le atuanga le tu la fono mai ana mua. O le tu la fono e wha vai le alofa. Wha vai le loto maulalo ma le anga malu. Ioi. Awa o ngai al Keriso mo le nofu le lei mal to file mu o le whanau o le atua. E winga e seare ma mana upu o loa o atuai Yesu ma onga le au farisaio. O le mea le utupu. Ua whilau tua i la ngona o le au faralongolong. O na iai la tu o tō sina lo la tu loto ia o onga le Keriso i le lofa tu noa malon whasima ma. Ai iai fo i la tu. Tā lo folo tu mau pelo la tu tau fi tu manga whana mua. Le ala o te fo i la tu na wina i fo i sa ili masai tau whai pu e ia Yesu ono o le mea o lo fia whai. Mali moli mau e winga ia Yesu ma na o onga. O le fesili whatupu manatu le loto fia sili. O ai Yesu. O ai le nei tangata Kalileia, tangata le ta waloa wa sau whaavevesi manatu malangona o tangata o Jerusalem. O le manatu fia sili le au wharsaigo. Wa vele a atu Yesu le moti o tangata i mata upu tau le tua. Ma whai longa wa aia pea se tangata fo vale le atua malon fina ngalu le lalai. Fo fonga fo ia na mafu ai le manatu. Ia pue ia Yesu mamo lia ilona whaatupu vevesi. Beita. Ua whaiva ese lo pepe ina ua lua ngia langona le au whalongo longo i le ioe ma le te e le ia Yesu li keviso. A le aungol nei whaafitau li uma o le te o le au farisaio i le whaasino manga o Yesu keviso ma lon tupu ang. I le ono tupu mai se mele lei mai Kalileia.
Vanga nā Yerusalema. O le ai pa ia. Le ai e fiu ai le li. Pa ia ele au whaafafonga o le ni a fiafi. O putu sa. E le maua se le lenga ma se mau poponga. O le so tanga whal tangata. Pe a lua ngio tātou manatu malangona winga whaafi e sili. E le maua se tō file mu o tātou tangata. Pe a whai e te a oe lau a pe whai. Ai le tanga iani yo au tafa. Pe o whape i maile isi o uso a tangata. O le winga o le manatu. O lalo lava. Mau e el te o file mu o mea uma. Rono winga. A fia mau se mau poponga lo ai. O lalo lava. A fia mau se dua le lenga. Ma se whelwhaninga ma se tasi o dua maa se sei. O lalo lava. Mau e el te o file mu. Mau sa ili ele manu malo. Ala i el whasinonga ke riso Iesu lo tātou ali. Mo i tātou. Ma fu anga foi le na sila si fia le leia ele ke riso. Le fi tau le ala il whaalo tanga. E ti ngama ma tui tui le ala le kalevario le a ia uia. Mo lo tātou whaalo tanga. Ai wha mai au po lan tatalo. Au alawa ni whaielo loto. Au lo fina ngalo. Ioi. Le alamantino mai le fa moe moe i lona asaina o le fita le ala o le kalevario. Ma li fa lava au lunga sa tauro, tanu mia le tunga mau. Ai fe mai ale leo le oli oli. Ino wa si al tunga mau tina i le nata e o fau. E leo i nei o ia. A uoto e tu. Yo e leo soi a ke visa. E leo to iai se tino maliu. O le keriso le tunga mau se uli. O toi soi fua manu malo mai o ia mai le oti ma le tunga mau. Ina ia ato o toa le tino mai o le whaotango saunia ia mo i tātou. Ia le to iai se tangi whano i se uli. A le ole whavavau. Uia saunia lea mo i tātou le aipa i o parataisa. Mo iai le fia ma le tō file mo. Le nafu se fa manatu mo le nei aso le li. O ye mo le lotinga, o ye mo le winga fa sa sil. Sa ili lalo. Ni me mo el to file mu. O ina mo el ma poponga. Mal fel faninga tu tonu ainga tu tonu li o. O maftanga so tang. Ile mo lunga. Au lalo. Mo lo lo mo tatu lo. O tatu tasi o le ainga le tu. O le whanau o le atua, ta pena ina le whaotanga mo i tātou. Manuia tele le vai aso, ma ona whi au mga lunga whi ngai ei ma loo tō mamaru. Manuia foi nei ofisa mtanga renga, sunga le au. A me se foi le pule ma le au whenga renga wala tuai nei whi au mo le po lea aso sa ma le aso sa. Ia manuia tele, tātou atunu nei. Me se foi si o tātou atunu o sa moa. Iona, tiute. Fati non fai. So i fua. Ono Yesu. Amen. Pese sa nia mo tātou. Sia,
O le talo whawhai. O le talo whawhai whatu I senga mana onga ma le upu whamania si tātu talo. Le atua tō tasi pa iae le tamā le alu ma le ngang sā. Le atua le awao ma le ato tō mea uma. Le atua le lofa uma ma le lofa muti muti vale. O le atua sila fieina mea uma lava. O mātou vi mwhane ne I la o fio. Whaftai ai lau tau singa ma le pui pui ngolo mātou ola. Le mamlama foi mō mali atu maona whatinonga. Whenga soloa I lau whanau I tāpo ingol ne yaso manisi o whatinonga whai. Whaftai le atua, tō file mu lava le ne atu nu. Mai popo ngā mani mala whanātura. E wina mātou whalongo ina. Tala isi tu o le atu nu nei. Mātou mōli mawina foi le tūlanga matau ti o le nātura. I matangi malolosi ma whai tili. Ai whaftai lava lo pule alofa. Lo pui pui ngolo mātou ola ma mātou tu atu nu. Le isi tūlanga whapole nai. Tō file mu mea uma I lau whatasi mai. Vi I ai lava la o fio mea uma lava. Whaftai mo le ola ma le malosi o mātou mau. Whaftai lo ta mau ainga fwai fuina mai. Whauloa tau ina ai lo mātou ola I lali tino ma whau mai se le ngang. I whamanuanga SS o tā leni o whaasa fuina mo mātou ola whatino. Ia vi ia la o fio mea uma o e whaia mo I mātou. Whaftai lau tau singa I lau whanau. Whenga soloa. Ai mai se foi whaiva matiu te o whao ngā ina ai lo mātou whatau wā. Au mātou iai nei laro lang. Ta ia foi le whalongo nisi foi ainga whasa ngā impopo ngā. Ala SS. O mātou whaftai le atua no lo mau o pēr nei tua le atu nul tō whi mālia ma tō whi le mō. Mai lau o fio. E a fua elo mātou loto whaftai o mātou iloa. Te le tu la fo ina lava I mātou ina ia whanu iala o popo ngā. Whaftai foi mo le au nanga le nei matanga ruenga mātang o fie sunga li pule ma le au whainga ruenga. Lo la te o sao tā ua li tau longo longo sa moa ma le au whafonga I le aso ma le aso. Ai mai se foi le nei aso wa vea ma whaatino ai le ola tā pua I alau whanau. Whaftai mi lau o onolo tu le foi lona soifua. Whaatino o mawai pēle so tanga ma le maftanga I le aunoa I le taimi ma le taimi. Ia vi ia lava lau fio mea uma. Whaftai lau pule whaasoa mo I mātou. Whaftai lau ta mau ai ngā le SS. Mea umo whaia mo mātou tangata. E wina mātou whaatau wā. Alo walofo o sidi sidi ese lava lea. O le tu la fo ina ai mātou. O mātou whaftai sidi. O leo la tu tanga ona e saunia ma ta pena ina mo I mātou lo lava soifua pa ia. Wa fuailo mātou whātua tua malo mātou wha moe moe I la o fio. Ia sanga vi ia ma wha manuina lo suafa mamado. O no lo alofa tele mai o mātou tangata. O mātou langona pea I le ato toa o mātou tangata e telo taimi. Mātou atu male nganga wha maularo si alofa mai. Fa mangalo ia I mātou I o mātou se ma mātou a leo. Fa mangalo ni o mātou winga lele o mātou vai vainga whaltangata o mātou tu I lalo I pe te lo taimi. E le se me lilo lau sila whanga. Lo mātou o ese pea mai lau fio te lo taimi o aso leo lang. O lo mātou tu I lalo lava lea.
Alo mātou ngalo wāwso tai malawa fio. O whailea maala lo mā lape lo mātou whātua tua I lawa fio. O mātou winga mo fōringa whātino a mātou a mionga lo mātou wāwso tai whailea o langa nei. Ma isi o mātou uso a tangata ni meo mātou whaia whamanua li ai o lato langon. E vai mātou le li. Au mātou watu male nganga whamau lo fa mai fa mam fa mangaluine mātou lo lava tutu tāua Yesu Keriso lo mātou ri whao na fa malingina lunga sa tau. Ta fia siao mātou leanga mai mātou. Whanau fawina I mātou le ola fau mai lau fio. Mātou mawai perso tanga ma whana ma le wāwala lata. Ma lau fio le atu tu taspa I al te mālalu ma le nganga sa. Nei māsu malawa e o le whawau. Sanga vi I ai lava lau fio I le au noa. Au mātou te talo. Alo fangia le nei afi ma fufuanga fai. Au mātou tangata taito tasi. Pui ma leo I mātou I o awanga lelei. Stai me mo nei tu po mātou ta oto moi malolo. Leo malavia I mai lau fio o mātou ola. Pui mātou mai mala mani whale vilabi. Tai saunga le mui nei mātou I o awanga lelei. Mātou lia manui ai le asa fōu mua. Ai mai se foi I ngā luenga fita whengai ei pēa mai lātou le aso ma le aso. Leo sua I au ma tiu te whai. Ia iai lau mana leo ma lawea I lo lātou wola mai popo ngā mani whale wilabi. Wha manuia mai le nei ofisa o nei mata ngā luenga. Lau au lo tu le foi. Ia iai lau wha manuianga I pūlenga ma leo whai ngā luenga ato. Ai mai se lo lātou sao tāua. Whaatino ina o le au nanga wale whaafonga sa mo I meolo tutupu lei tu ma lei tu. Ia longo maali e pēr whi au ma ngā luenga wholofola ma le ngā luenga lo whaatino ina I lātou. A wale whaafonga anga o ra watunu mai tu ese le ngātai New Zealand nei a watunu I whafo. Mātou te talo le atua. A lo whangia mata ngā luenga ese o nei ma atunu. Mai se leo fisol malo I le leo fisol leo whanmai. Lo fai pele nei fai wa tā ua te pui wa saunga le mua tangata lau tele. Mai se foi wa vea I la teo ma o nanga ala tu ai te sulfa inga o nisi foi. Fea ngai mamai o tino. Iai lau whamanianga soi fua ngā lulua I la tau. Ta pena ina foi a mātou whanau witi mo le vai aso mua a tai au. Toi a matalia la teo a onga nei vai tuanga. Ia iai lo mana soani e pui ma leo lo leola a ta apel whanau. Ia la tau ta penpinanga mo so la tau lumana I manuia. Ia I lo nganga soani ia I la tau. Ta pena ina I la tau mo se lumana. Vi ia la o fio I leo no. Whamanuia ia li mita mai tai. O vea ma whaia onga I tutono whale a onga te tasi. Mo wa pelo la tau tamau a inga le tino ma whau mai se le nganga whasoa. Ta pena ai le whanau mo sa lātou lumana I manuia. Mo le malosi ia I lātou. Whaatino ia lātou whiau. A ia vi ia lau o fio soi fua ngā lulua o tangata. Alo whangia fōi nei atunu atoa mo tangata anu. Lana whai ngā malo e wa vea mataitai. E iai lau puinga malo ta mau ainga le soi fua whaatino. O I lātou wa vea mataitai iona upawhai. Mo wa pēr le tō file mu. Ma o le fia ma le loli whaatino ai whiau ma ngā luenga wāsilo malai manuia mo tangata anu o New Zealand. Ia vi ia lau o fio e lea unoa. Mātou talo foi mo le atunu o Samoa. Lana whai ngā mālo e wa vea mataitai. O tangata anu ma lātou ngā luenga whaatino I le aso ma le aso. O atina e tā pena le mālo mo silo malai manuia o Samoa. Ia iai pelo mana soani tautai whaiva matiu te lau whanau. Mo o se to file mu I te tono le atunu atoa. Ma o le fia ma le oli tangata teito tasi. Saunga le mu sa mo I lau puinga ma leo in. O lo latu soi fua ma atunu ma motu uma. O sa mo ia mo a per to file mu I tangata uma. Ai maise, au ngā lea mo lo so latu lumana. Whanau a onga, ta pena lau fio lo latu uswai. Whanau whai ngā luenga I le aso ma le aso. Whata mau a nhaina soi fua ngā lulua o mātou tangata. Ia ori, tia mea umalo mana fsosoani. Tau luina whaiva matiu te whengai malau whanau. Alo whangia fui lau e kāle sia ke visiano. Iona whaiva mauna tiu te whai le au whai ngā luenga folfola. Maua pēle ta mau a inga I la le tino ma fofau maise le ngā
Whaolo tau ina ai le soifua ngā lulu e whamanuia foi. Le soifua tau tua o tangata lotu. Mai so se whata whaitau langa. Ina ia tupu pēr maola. Le whate o le tala le lei loto ma nganga lau whanau. Whaola ina mo lau o fio malo malo. Ia vi ia lau o fio e lea unoa. Alo whangia mātua talo sia. Ia inga taitasi. Lo lato soifua tului. Ia iai lau whamanuianga whafololo lato soifua. Maua pei lato le malosi le tino ma fau sili le ngā. Whawawa I peso tanga ma whana I titonu ai. Vi ia lau o fio mea. Umaleli ia nisi o le anoa I o mātou mana onga. Tuina tu pei lau fio malo mātou tali tonu. Sila fia lau fio mea ume ala mai aiso mātou manuia. Whapea lava na mātou wofo ina atu. Ia wha moe ngā uma. Whātase mala mātou nei te talo. Ia whaia pe e lo fina ngale tu sai e lo mātou loto. A ia lunga I mātou uma malau whanau le lalo langi lo lava file mu ma lo manui e whāwau. Tuli lo ina I mātou le lo fatu noa mai lau fio. Ma wai pe o mātou tangata so tanga ma whana ma le wāwala lata ma lau fio le tu o tō tasi pa ia. I le file mu ma le manui e le au noa. Nei maso uma o le whāwau. E ala ia Yesu la mātou nei te talo. Amen. Let's
ia Yesu lo tātou whaola. Si pongmani o le kane sia papo tonga ke siana sa moa mai pa kuranga. Whamai atu ai le tātou sauni ngā lotu e pe o na whaponga. Mano le atu nuu tā whai whia o ke lope. Launa whātou vea lama nea la leo le tu lae ono. Whai mara vaa pingano lo tātou atua. E swoi nei tua asin sino le lama i manu manu tā pua e le tai au. Le anto tō na manosi a me swoi nisi. O le mamalo le atu nuu sa pia ngai mga anu benga le nei. O misi ai tā pua inga. Ia o tātou lotu. Pātasi e le tu lai ono. Tatai o sau ninga nea pia pia sunga pepe au ia Livingstone pia wa ai. Ropa pe na o na so ni fo i le pula naa. E paka sai o tau umar pare tua ia lima. Ia MS foi. Ia se tasi fo i tu ropo sunga pepe au. Ia le musika lo o tā pena inai fo i. Ia nai o la ano. Ia vi inga lo tātou tua. So ne fo i maro le kālesi e paka sa i o tahu. Ne fiapi ia olo na uwa o tamaita ia uisa sinapi sayo ia langona fia me e maria i luma le whaponga le li. Pai lama me sili ia ona o halong whanau pa taipo le sunga pai fi au i le tō whama mau ia Livingstone ia mo le amana ia pea ona i halong whanau o lo a mai alama lunga nea la leo ia me se lama o le pai ngofia i pola ngana pai tau o le tu spa ia o tarasanga mata ngofia Mātango whia lava lea mai o na ialum whanau e ka ne sia. Ia, whao ngā ina i fo la tō wola lungo nea la leo wha masani ai lava i le tātou ngana. Vele patau pa ale ona i whai mawhonga pa leo le pōrenga le Radio Samoa le ato le atu nuu le au whai ngāra venga stofi. Mure atu pa mā loo ma le whaaputai lau sunga le whai pe au livi mā loro tā pena mā loro sa uni whaaputai po i manatu mai le tātou ngā nuenga. Ia mese lava ngā nuenga pōra tana le su ke riso ia moa ni nganga mo e malon mano pa tai ta peno le la mo lo sa fiong pa ia no tanto tua ala mai la sunga ana pe au ia me sforzo so ani ia sirwano la fine ia Luisa Sinapi sayo ia mo le pa tawina fiong pa ia le tua pa tua le pa mano ma pa tai ia le pele li ia la po se si fo i Mala o le li i te toi whaongain se ka le sia luanga lue mar par toi a lima ia mesfo i le alo sunga pepe au ia setu skueli po i o roa pena po ntali po i mar par toi a Elena ia na yo roa lo le tala lei ia pa mo lamba i le li o ia lamba i fili mai tatou te le fili o ia pa mano pa tai mo ni atu mo ngā lopo i mātu pa renga po i sunga ia ata milo mar par toi a mua ana malo si o toi ka le sia ia ai mai se foi o lo pa pena po anta po ia mai o lo fai va ne fiafi pa mnia le po ia tu mo ta malawa ma no longa fi le mo ne fiafi i le anga le mai o lo tato tua na po i vai aso to po ia po na ia no pa na ia onga ia pa mnia le i mo ia po ia po fuanga nga lue na le kalesia songa pa pe au levi ma po ia lima lo pa te atu ia mo po nei la lei ia la patuia mori na yo lua lofa anga na yo tātou a inga ia e ka ne sia po i lo tāpo ia mai whai wa nepia tātou tau maa bae ma le ngang whaaroano. O ia makawai. Awe ele leitu la e mamoli atu ai ngang whaftai i a inga wo ho nanas ia po whaasaio ma lima se fulu Livingstone fia va ai o lova penana whaava no ino latu taimi le mai mua mai, malangalang mai, tapua ai le mawhinga lotu masi o tama, ia Livingstone fia va ai, whaftai fai, mo lewa no wha auro o awea iau, e whaitawina whiong pa ia le atua le leis a fiafi, ai o lofa anga, lofa tele atu i o a inga uma, o wo o mātua lofa penana, mai mua mai lunga upenga tawhailangi, o aunties ma uncles whaftai lava malo lava tapuai manuiale vai aso whaftai whaftai ia teitio mo whamarianga le maso salo hui whaftai fui mo le wala au whaongai nei pēni whatau wa pēna sirifia pēna maari e lau sauna o waia me tau pese lotu o le wana whaolo tusi whai lotu ia e ne mo whai alo wala au watu ia whai tāpoi te ina le wala au i ana le ato toa ia te mo whai e tali mai se meo e whina ngami ia le tai livi ai
Famnia le tu ia te o e tama ia se foi tapo inga tina ma le whanau. Whangia foi ia si a fini a New Johnny. Lang alrengai. Amerika Samoa. Ia muli ate foi alo whaanga na isi o mate o lotu. Mate o whareanganga. So ia ata mou. Ia ai teinane foi tama tina si o mate o lotu i o tahu. Wapea foi ia. Le maftanga le au matu tu o leva marikoko e se lo fi te whao i. Pero lo matu mto ina i whai i ai. Tai a mol ni a fiafi. Manuia foi ana o matu aing. E ui ana whai malanga tu nisi foi ana o maua talo nisi foi o. Whawhitau ni sa moi. Malanga malima leoti. E mo pele lo tele mal mawhanawhana mai le li. Fia ngai ima. Whai ro so inai so fu ma le ora tato wata ti ola ni la ro lang o manta otto ro tato fa moi a lo fa le tu ma la fa sinongo ro tato fa moi after mo fam dianga mo fa na ya manu e tele tu tele fiafi ti o te ma pui le tu ai faiva ngai mani fiafi stai mi foi ma na mo fe au ne fe to tali ai i per file mo le tu ya la uma fu fan fai tai lava ya fa tai tele mo le ne ya va no tai lava sa no mo mal fa fon ang sa nga ma tango fiera so pe au livi ya e ma san sal po no to yo family anga mo lo fa to ba ya tele o lua lo tele atu me se ya longole pamantungo la penga i se tu mo le sa vigado ai ma rier po ia tu ne piapi ia sungal pe au pa pe po pa tai Luisa pa tai linga le ko mo ko la so pe tu spa ia no fatu na yo ma tua Luisa pa so po ia pa so po
Maria le kane sia papa tonga ke siano Samoa mai stama ki lalo ta inga sunga papa ngai pero na futi pa tua ya mafa la patu muli longa venga tai vitu la mai su tasi me lute ona tana le tula fitu pa ta la patu ya papa wina tanielu ya mala ainga ro maputa mai o tara pa tu ya Selina si osi manu fualo mai o tara pena po sunga ya Mikaele futi mala ainga kalo pa la patu ia ma Rachel Sifa mai cleanliness mai lato umalama lo ma puta mai sua pa mana maloro tato le Yesu Keriso ho for open patana patu so se mota sanga se mota malawa ta tono ele pengo fe ta oto ai lungo lo moenga tu lo ti ngana tino ele pengo fe a lo fatu tu ai te mano lo ai alofa tene atu tato por klame ya auto so se mota se mota malawa au kinani mono tutu a oio tunu e mau te lava se mota se olo eta oto aina yo ta mana yo tina o uso matua pa pinta la mana ipana weti ya hanga le leile atua tato te le masa salo le fa intavo se mele atua pa ulama ya tala lo fengalo lo fa tua anga ya tu la lava tasi pe lua te memu ai tu loa ngai i le alofa le atua tali alo tātou tua e lona whamaoni alofa tene atua o pia ngai mati ngā ma mapti anga tino tau ia oni pesenga whane nganga o vi inga lo tātou tua whai ma vai mālua e ta oto ai lunga o lo moe ngā alofa tere atu
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai losu a wha Yesu o manolo ai ko loku atua o le atua whai wawenga e malolo ai e ua mawhatia i awenga e awala au ma le whatuatua i losu a wha atua o le atua whai wawenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I ngā atu Mea umau te popole ai Loku atua ua ia lofa mama natu ai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I losu a wha O le tuku I ngā atu Mea umau te popole ai O loku atua ua ia lofa mama natu ai O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au la le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai wawenga O loku atua o le atua whai wawenga E malolo ai e ua mawhatia I awenga E awela au ma le whatuatua I losu a wha O loku atua o le atua whai wawenga O loku atua o le atua whai wawenga
Na
le ali ie tau si mai si fong mani le ang papeang mai si o tātou tono i Samoa pa mai atu ele tātou porklame o asi singa i mautanga sengase ta tau lava o pelama anga i ai tau yoni pese pale anga o vi ngalo tātou atua whai ma vai marua ta oto ai lunga lo moenga so sa mautanga sengase i mauta malawa i Aotearoa nei o Aotearoa e mamao alofa ne i lana pa mano longa e pa yatu pa yane pa ifo ya mo le marosi tanto te au ngā mo ia malona pilngalo nia le i sa ponga tanto programa le sao mo mua o asi singa e maota ngā sengase luas purvidu te o te ele tu lai fitu tautua le radio Samoa so lima i batoro a mo manatoro o manuel maro le tanto tonu mapu atu i maota malawa, te matu pa mano, ma pa taile pa mano losia i e kanesia, ele pa ngofia, me se ole po usauni manu nu, le pa ina na yo tātou tu asinsina, lo i ai lama tātou sauni ngā noto lo awinatu, i lunga o
tātou wana leo po lunga po le YouTube po lo iaile sauni ngā noto le e kānesia pāpautonga ke Sona Amerika Samoa i wiri pena ina sunga to ina ya maputanga pāneo ngā tai ao sa sutasi tai ao sa ya misile na yo le tulai ono i le afiafi le ana leo le Radio Samoa ya pa malofa tai pa malosi pe po le penga venga stofia le tua ya morfola fola ino le tala le lei ya wala mania nganga mo ya malon malo pa le ni manolo ya file mori le fiafi i le anga le lei o le tua pa mnia ya no pa nau to fo ya o onga ile na fo i bayaso ya ia pe le anga le le i manuia o to ya no pa nau tama tene wa e lore me te anu le onga le o alo e te fao pe onisi tulang ana anu su e poto ya o le momo onga onana i o tō mātua, tua, ia pinangano o tō mātua, ina i o tō maure poto le mea nofa le ri o tō rumanai, ia o nisi po i e vana au le ni e whai matore tana lei, le tātou te le whiriwhiria o ia nawa e whiriwhiri mai tātou, tā pena nei pō, e am tō tala noe a ta mam tina, pore apo i se isi me, te whia mana malamai, ia mai sora tātou ngana numera tasi le nā, so i fua e aito mātua maora e teito au nei ngano e ngoto i lau loto o tama mana teine e o lau pia fianga nā lumnai e lama seisi ngana e ana ngana no mana tasi nā e maua e ana maua le o lau pia fia lumnai o ato e ngā venga wala awaile li te nganue ai e a ua māneia o iai lau ngana po a i mai le tua mō tātou manuia toi fo i atu o alum pānau ya o nga le aso tai au pe au nia le lofa malanga le tai ya to ya mata po nga venga ta mam tina ya o le on sa ilama ilo le la ba sautia le pola ina le ya to via lama lo tau ti nga na le lofa le li ya emanuia faivo na ya lum fa na fa nia le li o le na me lute tana tanto le no aso i fo pa pe enia so i fo mano tanto no tana tātou leina tolu fitu tasi lima i Batori Numera o ni ngano tātou emaili on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page malunga le YouTube channel mo le fam noa ia fam nia po ilea ta pena po ilea se pese o bi inga fam nia soifua o le fatanu ina programe to fa rola le ua yelofa i le tulai banu io le tulai manu o no tutuangia lo malanga atu i Samoa o no usunga pono o tu o mano ni se ainga lo whengai au to inanga atu i Samoa ia pa mai se pele nganga o le li ia to e tali umai pe a mai a po fuanga nama yaso la to e wha o wina i tato porklame to e wha rola leo lua ia lofa e ta tonu a wame mai porklame manu mano leo pomoni pa statiti sa pe man pa to e a tania ia la pena foi ia ona patonu ina ile nei po tau runga i foi leo sau tua nei po ia i manuia pa sau kala maro tato sunu la tau lunga lea wala pe lama no fai atu e lea se fatonunga e lea o ia lau po atam fai ngā ia o tu o lano mō tato uma ia e au nei fatau wa ina lau telefoni tanga i mana malama i lunga lea wala ta tia lau telefoni e mō lea mnua pa o tia i mauta malawa tani lau telefoni. Ta ore nonu le mole pasia moli. Em kua po amara e po ela saulu kumakau, po ela saulu ang male. Ai tuli lo saulu me mata i ole na. Pape na, ai ta ua ne nonu le mo, kamakau, wanga vane, ia paila mo e silisilanto na lamba e lanu me mata. E longo wenga e ke anu pe, ia silisilanku a mu mori. Ia kaunga e ku, ke ua pape a langa o pai atu ioe. A ki dia roa no le nai nale to fa mau fa to uta le ai fa mo le li ia tau tai o to sai mo to mlau fa to no ia ia matanga i tu la fono lungo la wala la ia se si lungo tu la fono pa ta lo pa tu ma no la pa tai a miu fa mosa fa tai tele la ma puta mai mai ainga ia lo fa tele atu le fiafi miu fa mosa mala ainga pe po ya pa po wina tan yelu mala ainga ya mala to umalama lo pa penana ma puta ma ne fiafi ana utana tanto leina mo aso I fol mano tanto no
Si pongmania kalesia papasong ke shalom Samoa mai fanga itua abelo wola iaonga lua su pitu minute ona tane o le tulai manu be alo pata wa fai mafonga ta mori pulenga le radio Samoa pamlio aso ifon manu le tato tunu tamatina o so matua papense o lama nei fana witi o to uman pamlio to aso ifo le so yanga leilo tato tua toi whapopo nisi tau sanga sele soifua mo lai tātou manatua pea ia bea pe tātou e whai a lona pilingalo manuia tele o tō was soifua e kane sia papatonga ke Channel Samoa mai weri Yesu mātou te whaptai whamnia soifua maro tātou tunu. Jesus
Oh
So
Wai se ua langona Ala au lona suafa Wai se ua talia o oi mau Sala mone Amatulo ua lama oi Amatulo ua lama oi Au au nai Talia la tami Amatulo ua lama oi Amatulo ua lama oi Yangai lulu ea Fight
mātou te mai.
le tama malafo atu i le lolotolota upenga ua longolongo mai le tala ia Yesu o ia le aliki o ia o le tupu o le filemu o ai se tasina te whaafitia o ia te ua misi atoa lea o lana ma le fia fia ulau moli mala malana matala ia tulana whaaola tanga e i ea lutau tepa tepa aele whaamalo si o le au maa tulimo mo e lou ai ma tepa taula i le atua le tama malafo atu i le lolotolota upenga te ta'aloloa i tātou a o le alofa whaamalu malu e tele ina ngalo le sili sili e se olo na mamalu lau fili fili na malau tofo tofo atu i le olanga aso nei ua le anga to e tata i le moa o le anga ulau moli mala malana matala i atulana whaaola tanga e i ea lutau tewa tewa aele whaamalo si o le au maa tulima mo e lou ai ma te patauna i le atua le tama malafo atu i le lolotolota upenga ulau moli mala malama matala i atulana whaaola tanga e i ea lutau tepa tepa aele whaamalo si o le au maa tulima mo e lou ai ma tepa tauna i le atua le tama malafo atu i le lolotolota upenga ia tupu tupu pea lona malo ua lelei e whaala ei au ina ia sauni uni lelei atala i atu le matangofi e o le atua opo e puloa i aua nei e toe te paitua ulau moli mala malana matala i atulana whaaola tanga e i ea lutau tepa tepa aele whaamalo si o le au maa tulima mo e lou ai ma te pataula i le atua le tama malafo atu i le lolotolota upenga malafo atu i le lolotolota upenga malafo atu i le lolotolota upenga Sipo Maria Rupi leo ta lafo leo penga i le loloto spulu mara miru te ale tula manu i le tautua le Radio Samoa su lima Eva tolu a mo mana tolu manuia lava le tapa inga le manu le atunu ya meisa le piapia le sa spulu perila lua o lua ono mapu i mauta malawa to mori pa mano man pa tai a to e kanesia tai tasi ya meise o le atoro tātou tunu sa pa mano losi tapo inga i le nei aso mani tai awe o mani nia piapia tai tonu tātou maua pea whaarumanga pa le nganga ia ma tātou mana tunatu i le lofa o le rii whanga ina no tō sai fua mo tātou wola tau mapa Palestino, tau mapa Palenganga, Pamali Aino, tau Pinangalo, mo tātou noto, a me lama libi inga i le atua, ai Pamalo si tāpo inga i le nei aso, ia,
Sau ni o tō mō ngā nuenga po i pia ngai e fo nāwa i aso i mamori ai i le anga le lei mai o lo tātou atua ra tō soi fua pia ngai ngā nuenga i a mese o le fo i ai na yalom whanau ia o onga i le aso a tai au tā tātou au lia i le alofa ma le anga le o tātou atua whāptai leo whenga nuenga tstofi tutu lai so se manu o tō vine tau swina le vai o le soi fua ia walama ni nganga mo ia marona malo matu pa malo mar pa tai pa nia le le tu ma pelan pa unga le penga venga pa ia le tua ia lo pa penan pa no manu ia wasa mo ata ia pa nia le le la to lunga le wala ia pa manatu pe le na wa ina le to fa mo fa auto le ia tanto talo ai le matala o le matala i taimi uma o le taimi anke kuri moe ai o le taimi ngara e o mai ai whaoso song mana tua foi e o le na e le whanua ke te mane alu le li e talo e whaino nau so ia e ko wha muri ako i ai foi mai le li ua ka ngungulu umakam a pia ko matala mai si tu lai tasi tato matala pa tasi mau ai le i o le taimi o poponga whaauta ia ko ia le siam pa kono foi mai le li lai kuri lai mo moe ala uso se rui tau le mo tātou, au ngi o kako kuri mo moe. Mā tāna pā tasi mareri, tātou te mau ai lon, while mo, a pai tātou te tuli mo moe, te minai o mai whao so song. Se le mātango whio pionga pa iaro tātou tua, pai tau ma tātou muri ai, ia ma tātou whaia pēr lon pēr ngalo, ai au ai ai tātou. Te tono nei minute, tau no mai pāsta titi sāre pēr, ma pai toi a tānia, ia na whātou no ina leo le, tātou porklame manu mano le moni tau lungai po le stau tua le nepo o le pātau nuina porklame le manu toi whaonola leo lua i alofa o lo malangatu ia au toi ina i Samoa ia no le sunga pono tu o mano ia mai se pele nganga o leli na i o tātou a inga whaanoa noa lo ni se pele maaputanga o motisia malanga maniu mai se pele nganga o leli e pa yaso o leli ta tonu au dia nasa mo mora patonu ina tātou porklame le tulai manu toi whaolola leo lua i alofa a tau nuu mai titi marapatoi hatani o lato patonu inai tātou porklame le na manu malo le moni ia ta tonu o mnia po inisi o malanga mai le tu ma le tu o kerope pa tonu ina mai au te ora ne pe lamba o anga iai ia pa mnia le li a po taime to e fo isi o tātou tonu ia iai pe le lofa le li sau le mano lua lofa te le atu na ia o tua asin sina o tau fiapi so i fua ia iai pe le anga le leo le li ilana pa mano longa pa iatu pa iane iate o tau ia maua le malosi o so i fua tuloi ia lopa te hatu i tu asen sina lau tā po inga ia ua o mana marulu ia le nau tā pena po ia lumpa nau i maa whanapana tā pena ina ai nai o tātou tu asen sina ia maise o tātou mātua ia a o māputa i le nei atinu. Lua su tonu minuto o te ele tula e manu nei minuto e au nātu tātou toi porklame manu malo le upmona.
Seko Mariana Kanesia, me tisi mai klais te tongi na mai a lua suluiva minute wa te aile tu lai. Manu i le tautua le Radio Samoa su lima i wa tōru a mō leo tāpen mai pāsta titi sarapea. Hea maraparatua ia tahani ar tātou porklame manu mano leo pumoni mai alau pāponga Samoa. worship you, Father. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Lo matua watua. E ua mea umata maoi o le tua vi ia e whapapau. Amen. E ua mea umalo matua watua ele imali ufuolo walo pele. Praise God. Olo ola, olo ngalue fo ila upu. Ele o li liu e whapapau e manu maloa iai. E whantau nuu fo i lo fina ngalo tama. Unia tulanganga whaftai ma le loto e whamaulalo no lo walo whatunu o siri ese lea. Praise God. O whaftai alo nganga pa i ole fe soswan sili mo tangata. Hallelujah. Ngata mo lo malo mo lo vi inga. A o lea unona ve ma whamonianga ta mamo so si tasi e whalongo e whamaulalo talia. Hallelujah. Ia vi ia oe whabavau. Amen. Tu mau ia te ola vi inga, ngā tia lo mātou whatawa. O e anga leima e whamanu iesio mātou watunu utamai ala ila upu. O lo tau alanga ina tama. Se manu o tu ua vanolo wa lofa tuno. Se manu o ta ua lea sonei o lea sonei. O se whalongo i la upu a ua le whamaa i le loto. Moni atu le whaaftai tele. Whaaftai tele. Whaaftai tele i me uma. Praise God. O teimi uma malupui pui au tangata iu aolo whalo mātu atu ole ni whawhiawhi. Hallelujah. Praise Ia God. vi i oi. It's about E ala ia Yesu le whaafetai tama. Amene mamene. Amen. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Ia vi ele ali ile ne fo itu la le fiafi. Hallelujah. So fo manuia se o tatou atunu pele o Samoa i le alofa malanga le o le atua. Whapinao na whatalo whaatu, mau whalo whaatu, tatou por kalame e manu malo le upumoni.
Si o tātou atunu pele I le nei afiafi. Soifua manuia. Whatalo whatua I susunga whawhenga inga mo lātou whautua. Ia mai se foi hao sino o Samoa. Ta mama tina mātua se i o lawa I alo mawhana. Whatalo whatu. Whatalo whatu foi tātou paanga masani. Ia lo whapena o na manatua le nei por kalami. Whaongaina lau au na whatau wa o titi sale pia. Soifua manuia I la lo fole ali. Ia whatalo whatu foi tātou viewers I lunga Facebook. Le YouTube, yo fe lava lo au atuai le au aunanga tautua le nei ala leo, whatalo whatu fo leo au nei a taitoro tu le fo nea fiafi, ma lo le o sai, ma lo le ngalue, whamanu e tele le atu e lau sunga ma le ainga. Whatalo whatu le au uso le nea fiafi tautonu lo no whatapo ai mai, Samoa, New Zealand nei, ia mai se fo Australia, ma lo le o la whatu atua, ma lo le ngalue mo le atua, mo le whingalo, Malo le alofa I le atua, alofa te le atua mo o tau uma. Ia ona lasi le alofa ta alofa le nea fiafi. Ia le sunga, ia posi au pele foi o titi sale pia. Ia le avea ma afe awa le atua le nea fiafi. Ta tonu lava le faunga mana o le atua. Ia le o moa pia o ia le malo si fale anganga. E tau alanga le upo ma le afiwa pa ia le atua. Whamani e tele le atua e lau sunga, ia e mai se fo il whafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa I le nea fiafi, vi ia le ali. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. E ua mea uma, o yo le tua vi ia e whawawau. Amen. Samoa le atunu pele I ua mea uma. Bona o yo le tua moni e tō tansi. Amen. O le manatu ai lona, mamalu I lona pa ia, I lona matautia. Hallelujah. I lona ino foi I le angasala. E nā fio mai a o ie la vea I masaili. Praise God. Ia le ole alua whetau sanga. Ngā tia lo tātou whatau waa. Ia mwhaina mua pele malosi a o mua fo I le avanoa. Le ngā te wauna I lentua o vema. Ave fe au le upamoni a lentua mo Samoa I ona tuli manu e wha. Whatalo whatu le nganga whalalo. Samoa le tunu pele. Ni nau wha leo tunu mai whatalo wha. Ia masiau pele nei. Ia leli, malo mai dia. Tolu fitu te silima I vatolu le numero en whaina e walau mai ai. Pēmina mia se fiso soani. Ia leli. Mat kenesi o le whalinga. Pēmina mia se fiso soani. For those o lo mana o mia. Ia leli. E ele timina. Ia tonu nana e whafonga fo ia. Tātou por kalame umawai antu sa whaisi umi titi o mina titi o tala lava no fo inisi sa walau mai ia e fia le loto e whasoa. E fia fo le loto e tu lava noa. Ia pea ona whaafonga matuto, watu le numero le whale, wakulaka ngumela whea veai. Fia tala noa ila lofa le tua. Ia elenga te lea, o loo matala lava le tātou wawanoa. I lunga o le Neipol Kalame, au whiona, au auna mawhaongaina e alantu le litio Samoa, from every single Sundays, le temo le tātou Pol Kalame. E molo wawanoa. Ai fia susu mai ka kukalkala ngoi le lofo le tua, mo le vi inga o le tua manuia, oe ai manuia o matangata whatau wa, manuia so stangata tu sai male upumoni. Ia, mawalo wawanoa te suma, ia, just give me a call. Ia, ona, tapena le te suma jantu tala noa le lofo le tua. E ke mawhakia pia e mangaku o e ke loku I whea mawhea. Ia, e le ngata le mawhatia, ia e, o le tele I o le visitingia, o le tangata e manatu e mapolotu. O e te lotu I whea mawhea. Praise the Lord. Ta pena Yesu fa mai ona so o e fainu umalawa maso o ele fai ma members o loku fai maso le ngate lea sau Yesu maliu ta pena e la veina ma moe a Yesu vianari ia e ola lama mautino ia o oil ma moe a Yesu
It is so very easy ona e kleiminga o le mamoe ia ai e manatua le whamtalanga tuspa ia. Ia e loa le la au i ona fua. E le mawhai ona toi a mai e le nganga pa i o le tua se mea toi whaase se ina le upo le tua. Ma le kenese o le whalinga hui fo i te whaitau watu peise i e toi whaasanga lesi i whamtalanga le tuspa ia, lesi whamtalanga le tuspa ia. Aia e malama ina wai whamaulalo ma whatuatua i le li. O Yesu Keriso, ona whaingofia leo ne malama se iwa na ngai tingata wa whanau fawina, ia ai e fau tu tonu o le whaalotanga, ia ile mengo o le pepe whaale anganga. Ia manau mia la le whawhanga ina, i le upu moni, ina ia malosi, ia ma malama, i le upu o le tua. Ina ia mwhaifuina whasoani, i le tūlanga ma le soifuanga i te tauna e o lai. Aptalanga tuspa ia auna vai tonu wina, le upo le tua nau te talatu le tātou wawanoa, le fuu tala noa tu mal wha maulalo. Alleluia. O le tāua ia sa mō lo tātou malamlama. I o tātou tangata. La se whamtalanga tuspa ia. O tātou whasino manga tu se malupo le tua, wal whasino manga o tātou i Samoa. Ia antonu la lea whaina. Pea kalangolo kako whasino manga o kou alala whanga, o kou kupuanga, o kou ainga, o whea e sa wai ma whea. Ia e mautinoa, sa mole tunu pele, awe teita, e lea ia ma se ngā kupuanga ma ngā mesa e la ve inga oe. None of those at all. Whapena fuli tangata le talano antu. Nothing. Tasi ale tali, tasi le awala, o na o Yesu Keriso le tali. Amen. O na uia le na. Praise the Lord. E lave ina oe, na maliu ono oe, e te sao loto i le mena tupu ilunga le Santaulu, ai ole salo tonga iei ma le mei ngō le wha moe ola. O alawa lalu i tau ma whita alo soifuanga, a wei ola ma lo mauti noa. Via le li. So soani atu le nganga le tua i ante oe, le nea fiafi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. E leia se tali. E ua mea uma, e lei ma liu fua, Yesu Keriso. E ua mea uma, o lo ola, o lo ngalue lana upu. E le li liu e whawawau e a li liu foi, e li liu na o le tua na te whiliua ina lana upu. E leo skangaka. Vi le li. Praise the Lord. E ua mea uma, pe le talia nisi, o le mea ua mautinoa mātou te tautino ma le loto e whawhetai, ma le loto e whamaulalo, i lumo le tua, pe le talia nisi, e le foi fua nisi lau pumoni. Via le li. Ala vi ingai fo i le tua ma le wha maulalo. Tau e alo malam lama sa moa. O le mea ua mautinoa, o le kwako gela o kako e se i. Ia aio no le malama lama, aio nei li whanau fawina, ea pe whapefo le pepe tonu le whalatanga, e ala io na whaintana malama lama inisi o mea. Apart from that, ia whaileke poloka i le vale o le tangata manatu o le tangata lotu. O le nganga lotu, o le whainganta i o ngai malama. E koe kapa e lo vai oi, i o manatu maulangona mo winga e whai. E le whasiningia tusbaia. O le wha sao loto, e le atalii, e sao loto wha maoni, e le pepelo i e sui lana upu. A o ai le whapolonga o tangata, o ai tangata, o tangata lotu. Tangata o loo consider o tangata auna i le tua, tapua inga. E mautino lava o la polonga i le lalolangi, sa upolonga fo i le lalolangi. Of course, ka ke le ngā tia. E na ualo fangia i le tua le olanga. It's an honor. E au auna ma le loto e wha maulalo, e au auna ma le mautinoa, e au auna e tusa malana upu. I le sa lotonga e wha mauni. I le file mu, le oli o lona ngangpa i a le pulenga, e au aunai. Hallelujah. Le se tali o nei o langa. Wana o ia lava tali. Ia le li. Anga le yatu, i le nefu ia fiafi, sa mo le atu nupele. Praise the Lord, praise the Lord. E men fam te langa tuspa ia. Ta olo tātou malamalama. Malamalama i le vau tātou ma le tua.
Le tangata o le tua lau te tala noa antuai. E le tangata lotu lau te tala noa antuai le tangata o le tua. E se mea ngā. O le tangata o le tua le tala noa antuai po le tala noa maltus pa ia o le ua salamo ma faa tua ia Yesu Keriso. O le tangata lana e tā ua i o le malamalama whametala tus pa ia malamalama lo tātou vama le tua. I lo tātou vai tu tono le tino Keriso. Po le kalesia na whata wina i le toto Yesu. Tātou malamalama i le vau tātou ma le lalolangi. Le vau tātou ma Israelu. Ma le vau tātou ma Sakangi. Ka ua le tātou malamalama. Praise the Lord. Peko ke ainga, po mantua, se tulou, po tausonga, po aipo ai lava, a whai ele i whaola inga le si vaenga, a walo whangia le si vaenga, o ngai vā ile mea. E le vā ono so manatu, ai vā ono le tua we filifilia te ola e whawhiawhia. Whamtalanga la tuspa ia, pe whona wa o mawhetala Yesu inisio taimi, whapula pula mwha manatu ia Israelu. Ia, e mai mawal kaimi pe a whema ia ke alofa i le tua, ai siri sesi, ai saule lisi, pe siri rau ka mā, pe siri rau ki ngā, o mātua, o lau whanau, o lau tō lua, o ai lava whemelo ma Yesu se tālofa. Tau ti ngā mai maula le nā. Tālofa. Alleluia. Ai a whetalai fo Yesu Keriso ia tūlanga, wa te tau ama ono mea, o na whetalai ai o ia aisea, o ia o le tua na mo ia lofa mai. Le isianga sala le se pepelo i ona whafonga, e na ia manatu mai lava. Whemele tala tuspa ia na whatau waa ia te ia le mā. Ai o le whaolatanga na whaia ma le oli oli. O aila le Samoa le whapolo ngale si Samoa. Kalango kakou Samoa, oka se ko kele. Ia onisi o le malamalama, once again onisi, ia, e pepese ia Yesu, ala tu Yesu I fafo. Hallelujah. I believe o se tasi o mata upu po se tasi o pol kalame o loo. Manuia le to tele e makwa ia vea mangifo kuri mangu ngisi o ko kele, nisi o tangata sau kolo lotu whaalainga, whaife au po nkaikai. Yeah, o te whawhitai le tua, I am very sorry, I'm not here to please any of you. Wana se au auna e whatawa. Ai o le lofo le tua mo Samoa. Ta penaina e lola whatawa o le tangata le talano antu elena o au se au auna. La fo ia isi au auna e alo lofa I le tua. E iei au auna ua whaongaine le tua ai le to jeli. E le a kose se food pasenge o Samoa e o lo iei kanga. Whawhitai fo I le tua pe a whai o se food pasenge. I am not afraid to say that. Whafonga mai so-called lotu whaolenga. So-called lotu whaolenga. Very sad, Ia le yanga leile tua ia te o le nefiafi. Praise the Lord. Pesa te malo le tangata o le ipu fitfilia. O le iama se sia me koe au ngāsoli. Consider te malo ko ka me mo o le temi fatua o faitau tau sanga o fa popula ino tamata matau alanga le feaulea. Ale temi fatua fa popula I te le tua le foi sole e mo ka yo ka hofo foi loko a. Ka faitau wat vesol o ngi kanga ka se tu loa Samoa o Paulo tanga te pe tato o ni tanga te le mafofo o lau o tau la piscina ini se fe nga le tua. Ia le fa sala nga le tua sole. Nga kine inga wha manguia ma pui le tua, ma wha ngai le tua, ni tangata na o ai te moni. Whai mele moni maua ke moni, ma ko keilo Paulo, o ai Paulo, o le au ngā le tua. A le lau le tangata ia, whai mai o isi me o whea ngai ngā le tua, ka ula pisi wai. O le maua lunga le nao Yesu. Yesu na wha sa te roina le Yesu le na. E wha ingoina o lo ta ua i sa la elo, la wha kalikali le la komisia, e ta lofa. A fio mai lo la to mesia e la tu te le yamana ia mataliena. Wa ye tanga te Israel wa faalaina fa fetai le tua. Ai to te le la to kwa le fi falonga ka manga ka longa ku ya Yesu even up till now. Ta wo yo lo malama. A ka longa ku ya Yehova ya ngalu le ka manga ki ka longa ya Yesu ya. Fa ko falo ka manga. Fam talanga tus paia. A fio mai lona nuu e Italia e ona tangata. A ua vea I mawanoa. Ia ua mawhai e ona. Lawe inga se Samoa e whamaulalo mawhatutua ia te ia. Na maliu Yesu ma tangata soi fua uma.
o le whamtalanga le tuspaia. Ai o le manuia le nā, e le o ko mekinga maua e oe, e le o ko mekinga maua e au po se o tōlua foi. No, na ia maliu, o le mea lofa foi foina, ia o le whiwhilinga, ia ua ia tu ina atu ia te oe le nā mea te, o oe whaia le whiwhilinga. Ai o le tatalo, o le whamalosi, o le taualanga, o le porkalame, e le sesi tali, Samoa, e le sesi tali. Pa ua leo le tali o leo langa le nei. Pa ua leo le tali o leo langa le nei. Nau Iesu ke riso ana whasa tau ruina, nau te tala tu lainga. Ia e fifia fo ia e, ki whafonga man tapua i mai a ma lo le tapua i pia whai o le tangata lo e langona ina le lofo le tua. Le ngata le maliwa Iesu a o le nei fwoi polkalame lo na wa wina o le upumonia le tua i ona vaenga e ao o na vai tonuina i vaenga o lo whaatanga ina le tua e ao o na tautalangia. Awa i ei mea, ia a whai lawa i leo wha amalam lama ina pe te tala mai le upo le tua ia ona whapea antu le ma le loto e wha maulalo le tātou polkalame manu malo le upumoni o le ale sidi se tala. Wana o sea wauna e whatau waa. E whaleo e tu samalaupu. Via leli. E pula wao le tua i mea umo, o le mea ua mautinoa. Ia wana o ia lava le tali. O le mea ua mautinoa Samoa. O le polkalame le tua ma le whaalatanga ua man whatau nu ulunga o le Santaulo. E le to iai sesi me to e whaupupo iai. Tātou i e sai lili kuspa ia ma mga kua o le Bible College and all that. Teachers of the Bible. Ia, anga le leile tua ia te ur tala tuspa ia o le nganga pa ia e tupu ma iai le mea moni. O nai atangi e to telo tātou e o e le e au noma le nganga pa ia. And it's so very easy nga e kalangoi le nganga pa ia ma e manatu ma e pese ma e kangi. E malio tātou loto iei fua wa ai o le tangata lo iei le nganga o le tua e lo se nganga e wha matau o le nganga e lofa e wha malosi ma vai tonu ai. E fina ngalo le tua. Le upo le tua, i le fesosoani o le nganga pa i o le tua. E leo se nganga e wha matau ai, ia, se i whafonga po i ngai wha maka uari. Ai ngai, ai le foi al mele ai le foi al mele wa makiva ke fa mele tua e solida sole ka or sapaken all that and this samole tunu pele ya lo foi Yesu ya te oi knowing for sure on ka ko kelo ka ko ye fie ka si sapake makwa ko ivia maka pa fa fonga el polkalame nei ai kele mafainga facing why ole makau kia nga le piwa nga le upumoni le tua you can't face it. E lo fa Yesu ia te oi. E le ia fio ma Yesu e whapolonga ma whasala oi. O ina e whasala o tangata lava nai o oa i te tonu o tau tapo inga mai kalesia. You name it, o ai lava le lotu o ele tapo inga. Pe a whaitou te leo amana ia Yesu na maliu. E le whakafa le awa onga o le upo le tua i so o se tangata soifua. E lo fa Yesu ia te oi. Praise the Lord. Hallelujah. O le lofa fwina ia i tātou i e sa ili ana pongi ma te talo, of course le tāua. O tali Yesu o Yesu le tali. Nā wa o Yesu vai mai wana te talo ma le ana pongi, of course e le maliu na o Yesu. E ina o maliu Yesu, so le makau kia ngā le mewa mai a. O le matau por sa tau le mewa lea i e o le malaya a o le mana o le tua. Ia i la tau a whaolaina. Wow. Wow. Ale ki o mika paulo fe mai ai pau ala leo meu te mita ai o lea ma cha upu sa taulo. O fa sa taulo ina iau i le lalolangi ma le lalolangi ia jau. Wow, beautiful. Ia e toe keu mai lo paulo ma le porkalame ma le upa le tua ie peise ia e whaola inga e whakakafa nuka upu sa taulo. E ala inga oa o ia le kula fongo ma sa paki mas fulwai. Fai mai lo ma paulo. Wa to tele wala to fai mo la to fili le matau por sa taulo. Fa fefena fai mo filio sa mo le matau por sa taulo le sa taulo Yesu le wala inga ko mau wala va no tanto te tapo sa loto ai. Mo le malo mo le vi ingo le tua. Ya tono le malam lama ia malawa o se ino malawa o le tawaso le si tawaso. In Jesus mighty name. Fai mai lo mo paulo le kale se Filipi.
To telo la to fai mo la to filin ta upu le sa tauro ke riso fai mai. Ole malaya le unga. Ole manava le tu ole me ta po ye masiasiai. E leilonga ta e loto ala toi mea ale o langa nei. Ya, awa kia ukilo kangakanga i o kafa. Si e koe sile foi lo loto e ha. Wa mai tato. Nau le aso sa porque mi lo fa ko ele la unga le sale ka ma fo kuspa ia. Apart from that, o le kingwa, ngā o le kingwa, tala tuspa ia, tātou ia walo whangia, tātou loto, tātou sa ili runga i le meo lo ia Yesu Keriso, tātou sa ili ma le loto, e wal sa ili ngā o la nguku. Sa moa le tunu pele a lofa Yesu ia te oe. Te tala i le tua, le nei awanoa e ta walanga ia sa moa wau yon tuni manu e wha. So se tapo inga, if you claim yourself o se whaiwhi au se kai kai, ia lofa Yesu ia joy. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia lei mari fua, ia li whaola. Ang le nei le tua ia te o le nefiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Woo! Samoa le tunu pele. Masani no pai fam talanga ia le lau toi pai ai. O le fesoswani mo Samoa. O si pidi e kolua kong le laka u lava le kiki singa kaime. Kalkala le kiki si vanga ia a. Si pidi e kolua lo mafaki ai Samoa. Si pili o le a o le nganga o ainga, o le nganga lotu, ma le nganu u Samoa. Mkaukia ia. O si pidi umaia, e ai kings umai le tua malana por kalame. Le mawalunga o le maliu o Yesu Keriso. Tawar tatu malam-lama. Hallelujah. Ia nano o wha, pa ia tua wha pena a. Kau kia siu kaku wakungu a. Te alofa ia Yesu. Ia ele vai ai. O te whawhitai atu i le tuono lo na alofa tu noa wa sitsiri esi lea. O te whawhitai atu fo i so se Samoa. O lo o whawhifonga ma te toa ma manuia le lote le upumoni o lo tau alanga ina. Ia o sau fo i sa i linga o lo e sa i le mfa manuia o e le tua. E le se si tali wa na o Yesu le tali. Wha malo le nof te talo mai. O le tatunga luenga whai whatasi. O le tala inga o le men tupu ilunga o sa tau o Yesu Keriso lo na suafa. E leo se kala inga o se loko ele maua se keime alu e soka ai mawhai o no tala i so se loko ilunga o i te tono sa moa history. E mawhai na au i tau talanga. E le mawhai fo ina. E leo se mea whainga tā. E le teimi a le tua. E o te mautinoa. E makwai makaika e mkwa makaika mai anga luenga al paudiuri I le tūlanga ia ai le mawhai a o al keime le tua in Jesus name ia e tautala lava le pulenga tautala I le whatua tua e tautala le mautinoa le upo le tua in Jesus name wa toa mai le langi ia I le pipelo la le tua I lana upu. Praise your holy mighty name, Father. So kaku waku ngua liu Samoa si ia makamaka maria kuinga. Ya. E wha leilonga, o le wha maurulunga i sori. E hae alka ngaka ia le mea. E wha leilonga pe ua wholo ngō fie sa mole upulewe mai ia langa ia. E tāo fi ese si o tātou watunu. Pe a kala mai le mea sau ia e se fuel kala lai kala mai le si. O nga whaingo fia leo ngai kalia, ai lilo yo manatu malau sila mamao, o le ka koke a, whawhangaina o tanto walo mawhanau I le pepelo. Samoa le tunu pele, e lofa Yesu ia choe. Ai ia tatou nuu I Samoa, ia walua kapu, whai kapu mo. A lea ngu ma lea ikuma lea pito nuu vape ia a whai a kasi po ai le kalesia le goma ia e po wale o le kalesia le koizesi a kalesia what if o le kalesia le kukungo ko ngu e veo ko sheoli are you saying ko ke o sheoli Samoa lofa Yesu ia choe kere e il singi il fai me wow Samoa
Nai te whafafonga, mei pio ngai ke whafonga o se makai o ngai ke kumalosi mea ngai kongol kongu. E alofa Yesu ia te oe ke le lava kia ko sao le tuolo angai mai. A tonu lo tatou le malama. E alaina sona sau noa whapea. Hallelujah. O na mana joa yale tu li ale sa o mole Samoa. Wa na o Yesu ke biso le tali. Vi ia le tua pe a fai e ku se ngu. Pui fa pe o le kalesia le o le kalesia sa loko o sa ile tu le pole tua o le pomoni le e alaina pui a one to o aku se si loko e la ko foi e fa folinga e su e mea a loko ma fai fa o loko wai. Ma ngai ala ko inga pui ngale na ai a fai e pui. Lango le loko le nga mua ia o malanga po wa le lotu. What if o se olia kai inga o ko le ngaka po inga. O lo le alofana le tu wa inga. O lo le alofana ia te oe. As well as o lo le mana ia na Yesu na maliu ina Yesu loto. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka ke whaaloalo ona o le malamalama o Samoa e tala nol tuspa ia e se alwhaalupenga o Samoa le tuspa ia. Nu ese whaapau whanaunga ale to asa. E le aila se me wape ia langa le ile si mau al kuspa ia ipo langa kauwhi ese ia. O le maunga al kuspa ia whakau yangu ese le iei Samoa. Nu ese whaapau whanaunga al to sa au noa ma le tua au noa ma se whamoe au noa ma whea ngainga le tua ma Israelu. Wow. Iau whalupenga ngau Samoa al kuspa ia. O le whesiri a Samoa. Lo watunu pele. So tama so tinga. We tino matutua. Sito sila matuto a whamole mole talana tuspa ia tatou. Luna winga. Kwa le aia ma se vahenga o Samoa ka ke fia mika ai. I'm just so thankful. I'm just a sinner that's saved by His grace. O ke whawhekai le tua. O na lona lofa. Atala no manisi tangata, yes, I can say, o te whawhetai le tua. O le Samoa pe atala no nisi tangata pe whesilingia lo tangata po wheu ke sawai. But at the end of the day, o le whamatalanga le tuspa ia e makau kia. Nu wese, whapau, whanaunga le toa sa, walawa ia me lua e makua ioka. Ngā loka whamaulalo makai whaifai lumo le tua. Samoa. Usoa wauna. Se tawalanga le upole ola e wal tawalanga le whea ue kumbole kanga. Se whamole mole ka wakale kau wal kangaka. Samoa le tunupele. Ngā mien koa. O kumu Samoa i sifi. Al kelo sifi kuku mai lunga pule laa. Kelo sifi kai kai al kelo e kalesia. Ngā mien i sifi. O sifi ele. Ngā mien koa Ni toa hampo loto. Amen. Hampo ai le fefe tu lai le upumoni. E tu lai e ta lai e su na faa sa tauloina. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Anga leile tua ia te ole nei afiafi. Ia molo si la fia le ua makalka ko pol kalame le afole valu le nga makalonga winga afole iwa ia ua talo atua ia onole atono le ia impol kalame na ia salongo mai le sunga le o ia ma babe sota ia tu ia si faina manga i mai onole le ia si pol kalame ia fa fkaile ia me fuina te fa funga ja mo ale ka fu pol kalame ua o yeni tu ngi le ki o fu le mfainga ida so sa ia o femo o mo le so lulu so ngfu so ole it's an honor to serve the Lord. Amen. A kongo le si fai fa unga fa pe o le ngo pe yamba ngai fu ngaso malo ka lo fai o le leo ngol kanga ka le lo fai le ri. Praise the Lord. Ya mini lo so fu ali fa fe ali so fu le tu le jang sala fa fe so fu le jang sala. Kau mawhaitanga te kau vali ma whaisiaka kau whaali ma ilmea kupu.
tawhetotoi, ona whafonga, pale tui lo na ao. Talo whai. Le tio whai merimol maua, Isaia mai a wawa ai e reiso na matango fie, talo whai Samoa. Nganga kewa yo la unga e le la ngona le tō tele lau whai la unga, le matau tia, o le alofa o le tua. Nganga whapipia ia e la unga ai e kewa le la unga. Ai e le fua o lo fua mai. Ta maa whawhitai ai lo manatu mai so mato atunu. Ta maa whawhitai tele. Oe le sila so mato le anga o lo e manatu mai pea. Hallelujah, Lord. Amen. Hallelujah, Lord. Le malama tangata le teimi male tō teimi o te toi. Antonu mwhaina o atu lesi se fulu tausanga, lesi lima se fulu, lesi se lau tausanga, a o faa loa pea awa lofa o le tua ilo na lofa tu noa. O le mea ua mauti noa, e le faa vavau. E le faa vavau sa moa le lofa tu noa. Ile lalo langi. A lo ava noa i le teimi nei. E le aia ma se si awa onga tusipa ia a toa, let me say that again. E le ai ma se awa onga o fatu la whanoina e le tusipa ia i ona awa onga o whenga tuai e toe awa o ina fatu la whanoina i lalo o le alofa tu noa po so se kalesia if you call yourself o to le kalesia whaolainga se whamolmole koe sila kokoa. Awal whaolainga i lau nguku. Te koe sila to toa whamolmole. As long as we leave, o lau te talo foi le tua, o le alfina ngalo le tua, e alu ia o maku lo ka soifua lo ka ola whakawhalingi o langa, a lalawe whapare le lofo le tua, God will raise another. Se si koa e ka walanga inga lo pumongi le tua, ma whamanatu ia Samoa, whamanatu lau whailoku, lau su e mea, whamole, e le se si mea koe whapapoa le maliwa Yesu, ua na o Yesu, na whaasa tauroina le chali, so se tangata soifua, i so se mawhatianga, so se avenga, so se mai, so se whawhita auri. Nau Yesu wale tari. Yesu na wha sa tauroina. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. So swani le tua ia te oe a. E nganga le anganu, ia na upa ia tusi kamai whamkalanga ngamea. Le nganga lotu, ia. So se keime ke whalongo ai e whape o eke loko i whiama whea. O lavala ngai whailoe ke reo whaolainga. O lavala ngai whailoe o ngai ku Yesu i whawholo o langa. Nā lawa tui. Po lea timi te tala i lo loto i a te ia. Hallelujah. E ke le sao se ingo se lotu. E ke le sao le kumol kou loku. E ke le sao le 4 milionga kou kou wharsa. E ke le sao ai. It's a matter of fact. O ngai ko ke polonga ai. A le tatu te pepese ma. Si e tātou maua tuspa i au le tua le fia fio ngi whale whai rimo ka ngaka. Ai alu kai 4 milionga e kau whai e kau kongi. Ma i mau e le 4 milionga pia whapea ngā tō neite se whai au se kokasi. E whai ngā luenga. E kolo pulou se kai se whai au e whapea ngā. Al maa ngai el si ingol kuspa ia e ka lofat po longa o tangata. Samoa lo watu nu pele. O te toi fia whamanatu ia te oe tau ngā tāle tau o tangata. O le toto e leise sala. O le toto e leise pepelo. O le toto Yesu Keriso le alo le tua soifua. O le toto nan whatau wai. Hallelujah. O lona lava fina ngalo ia wane i whano se tazi. E uia na ino le tua i le angasala. A la lava e lofa le tangata angasala i a lave ina. E uia na ino le tua i le angasala. Alala vai alofa. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Te tuena alofa te tamai na whamaoni. Te le sao se ngose lotu Samoa. Religious spirit. Hallelujah. Nga e se alo fie ko angale lotu. Me tala se tasu tina. Matou tala no matou faso.
Ne so to lu e fa lenga. So ko lu e fa lenga. Ya alo lu al fa so si tinale ya. E fa lenga ele loku. O so to lu e fa lenga ele loku. Ya na so atua ye so ni si tina wa ayo ele tina. Ele fa lenga si ya le loku. Al fam talanga tus pa ya. Au le tu le fa poto ina o le auso le tino geriso ja e manga o mia ele lima le vai kalinga le isu le maka e manga o mia ele ngate le e fe so ai fa malo ai i le upo le tu fe mai a ia chili ai ina o chacho wiloa o le aso o le li o chau lata mai. Ele se kemi lai ko e vai ele se kemi mai e ke siang me fa la inga ele ro tare se morieri vieri praise the Lord a fai foi o le fia loku le loku ngalo yo ngola e polonga po vava ia ku le pole tua e se al mele la ngoi fai fia we se le pole tua na la inga le ko fia loku okay ngai okay me nga ke fai ele lo vai a kwa se e lo support ai le mo foi inga ko ngofo foi per fale stand up and go sa ili se tapo inga sa ili se mafutanga po la fai na lo se ku ava ala kala ngoi le lo fole tua ma acknowledge ai ma fa malusia ona fa fetai le lo fatu no le tua e mafuka inga e la kwal me la lo ku ava ele fam talanga tu spa ia fai tau atu mai o kalangi o vai e fai e mafukanga tanga tel tino ke risol ke mingalo le kalesia beautiful. Alu ve mai fa malo si l'apostol mai mamana tu alo fa tu tanga tala tu tonu le kalesia na tu fale o la tavai o le ele ko kele au ka ko pise o ka mo ko kele le me ai se fa mo lunga fa le longa fa valvalea alai akasa kangi praise the Lord awa o mai Yesu se me isi to lua pastor to lua e sila fia ele tu la ngol melanga fe fekke le me el fe fekke pa vai ko kele al fa le longa ia Samoa ka ko kele la lafi ai kai fai fe au ka ko kele la lafi ai vieleli tal sio fa fonga se tacho fa o fa tu o le si fai fe au la le ka o suafa ka mai ia la ai ngo foi se la ko por kala me sa mo se la ko fa ko se la ko la mai ia la ngo ma ko e kale sie ma sangi me ki kele ka lo fa ngai akasa kangi i sio leo Kalau ngole kingo ka wa Yesu nga ku Yesu fafo tala tus ba ia au no ma ia we are nothing Samoa au no ma ia au no ma le li fa ola no ma lo nanga pa ia we are nothing. Praise the Lord, hallelujah. Hello for Yesu ya joy Samoa le tunu pele lo fo Yesu ya joy. Ale mari fu Yesu Kristo. Spirit ngol nga lotu. E lotu ilo ngutu. Ala ke lo ngona ilo lotu. Nga se long foi la o la sa ya pula le sia so nga fe ko loku ya nga kau fa ila foi la. Hallelujah. Ole tangata uola ila lo le lo fatu noa ia e mafau fau le lo fo le tua every single day. A fai fo yo le taimi uma wai ka ko kele fia mamai i wai le fa pe e le kemi o la wai la ku ai e si fa fi ka uri le ainga po o fa fenga luanga ia o ngalu le lo ma fa fo o la me le o kupu la le o la si fo a la ke fa mo moya o lo tanga te fa mo le tu so therefore e le fa pe e lo sul fai ku la o le aso ke ma fa ile lo fo le tu a o lo la lo tu wa surrender ile lo fo le tu ua na o le tali lea o lo fa mo lea via le Amen. Sometimes ya pe uma foi le aso pe uma ngi foi vai aso le foi ka wala kuspa ia ala ola le upole tu e lo loto e si dia ku foi le nga ke le foi akula o ke e ke fa mama o foi ka winga kuspa ia lo ke kala ngo wala nga foi ngai kau ai le ola i le loto ai a foi ka la ko ola i e le ke mi o Michel foi ka o i ala la vai PCI le PCI tala na tu spa ia no fo maule fionga pa le tua yo to loto ia matua tele lava
I le whātua. Beautiful. Beautiful. E le ia se mele au i el kuspa ia. Ia le li. Ang le leile tua ia te one nei. Fui vaenga le fiafi. Ia ma le spiri o ainga. Samoa. Spiri o ainga. E koe mawal ko lua e koe mawase matua. O le maa ngai e le whaalongo a le teo foi feta la Yesu ini so teima ia o le telo mea ele lei i le loto tangata o le ingosia i lumo le tua isa langa umangi ia wa kau uar kangaka mawhawal kangaka le vi inga ka kaunga fo i le tua pe ia langa o makou langa o makou a inga le a inga malosi langa o makou a inga le a inga sa pepe e po a umai singoa ia vi ia le li sa mole tunu pele e te le sawai e malam lama tala tuspa ia te ele tu le loto fa ma volungo tangata ai ono lona lofa tunu le ala vai ala inga fa ma volunga fa valvalea ale ala van finga manga vai tu tonu mai mana vai fafo ono le lofa le tu le finangalo e fanno sitasi ai fa peola fili ia galu fa penga cha lofa ia te oi e te le lava tia le to saulo anga mai e uia le whaia le tō sao le tua mosta ngata soifua e ke le lava kia. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia, e mana tua mai ali le anganga foi o ainga. Langa o ie foi. Ia, o whafsanga ima, o whalongo ini tau tinonga whapena nisi o whanau. Ina ualo whangio la tua langa sa ola mai nisi o tapua inga ia e umane ualo whangia. Ia ngamka le fia i matua ma ola wang whiku. Ia makukuli e se mo la kua inga. E yeila ni so la tau. Na lo fangia le tua, ono le malama o ne la tau matua. E muli ane, ia walo fangia fu mo la tau matua. Ia makoe o si ai makoe keu ia malato au na le tua. I lalo le lo fatu noa le kale sia fa la inga langa lo loku ai. A few of them, I came across with a few of them. Vi ele li. Fa fetaia i le tua. E leo le malosi e leo le fita, o le nganga o le tua tātou te wha moi ai. Iai fo i e lafo nei mātua, o le malama lava. A le tau waso la le nā, le ai alu se ele mea. Ngā ave piko kasi e ale mātua, o le piko mātua e whangau mea vai. Kalal kuspa ia i hava mai, i hava ilo ta mamalo tina, i usikai mai. Ai makua le awa o ale piko le o le ta mamalo tina, especially le ta maa. Awa, ta maa, aua tō te wha ono ia tō whanau. E fia kele la kako e si i maul kuspa ia. E fia koe ka mai ke usi kakai mai maa. Ai a te se a kako e te se a mwha malo lo a kako. Malio kako loko. We are not the center. Jesus must be the center. Has to be the center. So se soifua, so se o langa, so se a inga, so se kalesi au se no foi. Vieleli. Praise the Lord, praise the Lord. Fina ngalo le tua por kalame le tua ia fusia le ainga le lofo le tua. But at the same time, o Yesu na fetalai, ai lofo ia tiau. Fa mua, fa siria. Ai femelo ke lofo tiau a siri lo ainga, siri lo tamalo tina fa nau le to lua. O ai lava, femelo mo Yesu se ka lofa. E se ser fa va we ka o pa fa e ke alo pe fa penga. Vieleli. O le tua ia te o le nefia. E le aise vai pangoa le au irupo le tua ai o mefu i o lo te utalangil tuspa ia. It's all about e whaalata lata i tātou i le tua. Ma toe sanga tonu wal tangata i le tua. E ola i tangata e whawhia i le tua. E ui a tātou te whatau waa. Kako ke le fia mamai, kako ke vai ka mawhai. E wharikei me sasi ai le tangata i o le tua, of course. O le tātou te le tino, a o le loto ai, a wa malia i le lofa tu noa, wa malia i le lofa o le tu elan maliua Yesu. Amen. E ola la, e ola mali mauti noa. Aleluia. E alu a mali mauki ngole me, e le alu kau au kango sia kako wamio. Samoa? Awa ne manatu le tangata ma salo. Ia langa mwhaiwhinga pese whapenga fwiles kanga kaleka waso. Masi foi nga mau. Awane manatu te ngata masal salu. Not knowing. Ye kere mel masal salu koe ka waso.
Anga leile tua ia te ona fiafi le te umita toa fiafi maa loa le unsai. Whawhetai le tua lo na lofa. Tau alanga pea le upu monia le tua. Yesu le tari. Le sasale le mawai atu penga kau miumila tiki ka kou o ngal kalkala ngoi ngal mangwhi ai mon. Ya, via le ri. Na songa sa wal mangwhi ai a ngai ku Yesu i whafuka ku o langal whenkanga le mea. Ya, so swani le tua ia joy. O le tangata na whirwhiria whapitoa le tua mamuri mai le whi au mo tātou Samoa. Le apostolo monu ese. Ya, whai kaul kuspa ia koala wa yang kuskusinga. Le ial kele sikala ngol ka malo inga. Nga pai ai, kiki ase kemi nga pai ai. Pai e whamangaku kulanga o sakangi o whai inga. Pai e whamangaku nga luenga al pou ridio lo nga lue. E nga lue wha lilo se evesele le kalesia. Most of the time, o le whamangaku mai Paulo, o Yesu na maliu le tari, o Yesu le tari, o Yesu. E tau o le alofa tu noa. E whai kaula ia wa o ngā Paulo mantau tinonga malana mori mau. O le senta nao mea uma. Na laina tau tino meo te le latu ma se poto. Al kamalo al mo kua ka mai a. E le se sa moe so iai. Ave mai Paulo, mo tonu lo manatu, ia o le iloa se si mea tau lavo Yesu na faa sa te roina. Praise the Lord. Via le ri. Ia ka ke alofa afo i ri ka ke faa alo fo i o ngol soi fonga kingo. O ngai alu e fia fe a o ngai fia kausanga a o ngai. Ele soi fonga le kingo. Ave mertala tus pa ia. O le poto o le lalo langi le nei. O le vale i rumo le tua a waka. Ia wakupula fale kongo le mea. E se lalo mo le mau al kangaka kamai le kingo. E se mo le mau al kuspa ia pe ale ia Yesu i o langa. O le vale i rumo le tua. Ave mele ma tus pa ia. A e fia poto. A vela o ma vale. O lale wingo tala surrender yourself to the Lord. Say no to yourself langa e. En whai anga so marka mga langa oe kia kamai langa oe o lea o langa oe o lea. Langa oe e walu fukulo ulo umipe. Vi ia le rifa manuia le tua ia te oe. Folfolo mari. Folfolo mari o le upo le lofa. And it's for you, Samoa. Hallelujah. O lau na te talo. O lau fina ngalo le tua. I'm ready to go at any time. Ali my dear. Chekia ka ua. Ai eu alu foi alu mal mautino e tapena le tua sesi foi koa. Ka wala inga ngi fiau. E lo mautino a o lo ye foi ni show so au no lo tau wala ina le lo fo le tua fa fitai le li ai le totele. Tala tu spaia. Ka tinonga Paulo ma totele pei o le totele we fa filongia. Le upu a le tua. E mo tua mai o le upu na la foi Paulo e prefer i tangata fo Israelu. O e na tamo foi e kala Yesu e mongo ku foi markula fongo mongo ku foi sapaki. Mongo ku mar perkomenga. E ve mai Paulo se le se fa mole le ai. Ele ko fa pipi e se simea nga e piu ale lo fatu no le tu. Si me fe ke kiki e ko mongo ku mai e fe ke palunga ko. E piua le lo fatu no Samoa. E ke le koe whapupoa ia i se mea whamolmole, le lako e laku le risi o ngā me kongo e kālesia, kula fongo, sa paki, se fuluai, perito menga, mainly those, Ia, via le li. E leo ka kongi sa le vi sole, se whamolmole. Se wal fia sa le vi man whale kongo le mea, o le ka ko ke whaia le au nanga whale sa le vi. O le sa le vi o tangata tupunga mai. Ia o tātou ele ai, o ka koule, o le lofa tu no le wa, o mwhainga ko in ko kongu wa, a wane ngalo, o le kupuanga o ka kou, o le whamtalanga le tuspa ia, tupuanga o Samoa, talaanga o Samoa, ia, o nga, nu ese, faa, pau, whanaunga, ale, toa sa, vi ele ri, e pe umari mai tia o le uto e whamanatu mai, i so soani tamai lo talotu, e pe ia se tasi o tamapa usole na wala o mai lea salu ma vai hatu e nenu te whamanatu atu iai ale. Ia tūlanga nā ole. Le soi fuanga leo tātou mani mea ngā lawe ingai kako o tātou ia manatu o tātou o nu e se Samoa, o tātou nu e se whapopau e. Pea sa ngō maisia usonga mai kau, mai le kau ki ngā inga kau wha amakalaku a. Pese i foi le pia le fia whaalonga kau waku o iol ka ngaka. Awa le fia isa la elu man whale kongo le mea.
Pinga, leo koe whamanga me tamai loka loko ranga pe umole. O le leo nganga leo mai sko inga ka lo fai o Yesu na maliu mo oi se o fi se la elu markele fa le kongu. Ai le sala mo se tu loa. E se ser fa va ka ko ke fo e ai. Whoever lo o ina o ngona. Al tato le fa mo lalo o na o Yesu la vale tali. Hallelujah. Praise the Lord. Yo lava fam talangana tangata isala elu ngo pupula mata a e ta watu ya te ole sa mole ke fia kau si sa paki ma kau si fulua ima kau si kula fongo se fulu ta wata to malam lama we are free indeed, but you know what, it is the freedom to love and to serve. It is the freedom for ile ke pula ya o me fa pela yo wa ne ya e akide jolo ngai fa kai ma e ola ilalo le lo fatu no fe matala tu spa ya e o mai foi tanto elea lava alofa tu noa. Amen. Via leli. Praise the Lord. Angale leile tu ya joya o mo ka kubo sa mo lo fi sala ersu. Al mena la fi mai tu. Money. Angale leile tu ya joy. Praise the Lord. Ale tu fi matama lo paulo maya o le tupe ele lei. E ka ua. Ka ea foi o kausu foi kai. Kui foi putsu usu. Kuspoia le sirima sa mana le sirima. It's an honor to serve the Almighty God. Hallelujah. Lona alofa tu no. Amen. Siko ingo ponu maso le kupe au nga. Ia le ila si kupe ia la whawhenga. Sisila kule lulungo kaul pengsingi. Longo wingo la savari. Ia lo winga pengi ka savari kai kal meleka ki ngo foi mal mela ka whenga lunga. Ele winga kale usul fal va veo. Hallelujah. A fe mai a ole mana o tele ai ole pongai le o mele nga uma fe mai vetala ga Yesu le foi le e a ta ole va ma tu ya ai ole popole I mea ale lalolangi male pepelo ole oa. O aina pepelo sa mo di liules furua ia ve makupe. Let me say that again. O aina sa mo na pepelo ta tou ole furua I ole tupe. You read through the Bible. O le fulwai, na koe mention e Yesu tu se mantai o lua tolu e leo se tupe. O aila sa mole wa o seina. Ang le reile tua ia te o le maa ngai angalo ka kalangoa. E kalangoa e rungo le melea. Ka fiki aila ia mai le fia fia, e ke le fia fia malo mautinoa. O angi mela a koe. Ia, tono lo le malamlama, ia. Nese me whainga talu wha maulalo I le lipe I le malamalama e whainga ue mamlama e whainga kākele pesoli. Ia lewa lewanga aluka koa koe awa o kungile ka le siawa pele ka le siawa whakusole le lewanga e awa o se inga o kako wari ia. Ue te ma, whai whiau, se ue te ma. Whai ei vai te o kako uma o kangaka e kimi sasi e ia o sasi fo ngako langa. Ia, wha marulu aku. La aluka koe ilalo le lofa tuno peo na awa o malitu sipa ia. O le ane ue whitwhiri te whai ma le loto maria e vai le maanga ia Amen. O ai ngau filfili ai fa wo pela na wo nanga ala tu sfuluai. Fai mala fia. Au wangi fai o se kula fongo. Au ane fai fa tau na wina langa le vi ile tua. En fai ngau nga ku le si power ko fale. Ai le vi ile tua mai ma wa ko al kaimi. Anga le leile tua ya te o Samoa. O fai ui me ye ko ringo ta o fai le kalesia. Lango ile le nganga le nganga lotu. E fai asi ma ka kia Polonga I tangata. Hallelujah. Nga polonga foi si finge foi le. Al foi ato Yesu mai e o matou ta po ia matou nei. O to o. E fa ku Yesu ka lo vai. O lo fia so I fuaka po ia mo lo fia kala loku ia o lo polonga ia nga ke foi al polonga. O le polonga o le angasala o le polonga. O le foi le angasala o le polonga le angasala. Kalkala ngoa ku wapenga ia Yesu la fai kako. E pi ere ke le fa longo lo mo ku Mai o mako fa longo ala asal mesia. E sa o ia fai me o me ia asal mesia fai. Na si ya ko me o la ko ingo Jakopo ma o le vai dan mako ko ingo. Fa ku Yesu e ke lo le vai le ke fia vakia ke o ke le ko fia ingo. Ai nga fa ya ko Yesu fa aringa I me ia polonga ya. Mai funa e fiel mele se yaulu, e fiel mu mele le. O mea la e ka lo fai e o lo. E lima le le yangai.
Ia maleo lo lua mafuta. E leo se mea oe. Wa ke ila le lo makua inga sori a. Ke i a masori. Moi. Halu lo la kua masilo matua mai sori. Sori se o mai ase i se kou makam kou si lai. E ka ngaka ue wha alia mai ele ngaka e. E vai atu e whalongo tu si na o ia lava leo mesia. Au makala mai mo mela e lafi e kukongua. Samoa. Se au ke fia mapolotu. Leo ka ko fai ul spirit nga le nganga lotu au te fia mapolotu e akaisa kangi ai le via Yesu ai se mal fa va ke o yai pe a fai e te mapolotu pe a te le salamo ma e ola i lalo le lo fatu no ye se tala ingo se lotu te fa fonga foi matuto al tatu por kalame e le se tala ingo se lotu e le mai mo foi lo ka mi fa kala i se lo manatu mai mana miele so swani e tala history loku I would love to. E nau e pe mana te wha makalaku. O le tangata te nau ina ia vi ia le tua e pupulai mata ma wha manu ia inai oi. Ai a whainga ngai mga koe ka uaku inga ia iloa sesi mea e kele kalia Yesu. Ia atonu la whainga ka ankal kalanga mea. Leu pa Yesu o sea amu ia e fia aima fia veinu i le ami o tonu a le tua. E mao ona. Koe maonga pia whai sa ole loko ke ngā lalai, ke ngā ngau ai. Ai whai ngalo sa iri masei e pe su se me e kongi mai se ma alkako polkalame. In Jesus' name, let me say this. Mātou te whatau waa. Mātou te vai tau mawhai. Ale upumonia le tua wa ianga le leima wala wina le ola whatau waa. E awa wina. Sorry. E ke whiua se mea. Manga ye kau kingo, nga le kau kingo ke fai ko kele le o loke kau kingo le upo le tua moni mfa maoni, it is real. Ile nga lua le nga pa yo le tua, o le upula le o mala mai, wa na o Yesu le tali mar ke nese e o le falinga. Praise the Lord, praise the Lord. Wa ka le o kele foi mo ka oli mo tale fefe e tau tala matala ai. From here, me foi na te tala tu te fa fonga mai ke nese e o ile fa linga. E leo se vi inga lau sisi. O wala ngai le mwhai fea umang whai ngā mea. E leo se vi inga, e leo se wha peos kau wanga po i siri se iloa. But that is my calling Samoa. Mo le malo, mo le vi inga o le tua, mo kuli mango e whao Samoa, e o ai whai fea umang kai kai. Peo nei wha whonga, e iai uso au auno lo tala inga lupu mongi, of course wha whitai le tua, e le to tele, o le to tele, whainga tā tele. Anga le leile tua i ate oe, Samoa le tunu pele tau no te wha manatu e whai o nefiafi. Firstly, kau kalo kau. Ele i mali fua Yesu Keriso. Secondly, o loo a ngai mai le to sai te le lava tia. Ele i whaia mo tātou. Ele i whaia mo stangata soifua. Ai pangalea. A tātou lea mana ia Yesu malona mali u tā lofa. Whai kau fia ma fia anga sala. Whai langulang wai me ngō anga sala. Pea whai kau kuspa ia. A whai mele tala tuspa ia ina wa fia mai le nganga pa ia. Na te whaari le anga sala mi tonu whamasinonga o le anga sala. O le whātua tua. I a Yesu Keriso. Ami tonu la te fo ilon tamari me ngsa wai. Whamasinonga o umana laule unga o satani. A o le anga sala kasi a le anga sala. Na le anga sala. O le whaatua tua i a Yesu Keriso. Ya, whawhiwela la wali e pepese sa pakima furua ima. Anga le leile tua i a te oe se whaikau whaleka kuspa ia whamalmole. Whenkai ngai mamlama pia whekele i whanga fuwinga. E selmengo le tangata lotu. E selmengo le tangata o salamomoni ma whaa tua i a Yesu Keriso. Being a Christian, calling yourself a Christian, e le la vea inga o le Christian o le ngō ngā whaingo ina ele lotu i Antioka i le teimi. Ia vea ma tangata monia o whatua tua le tangata o salamomoni ma whaa tua i a Yesu Keriso. Walu tasi tolu wha oli mai wa. Walu tasi tolu wha oli mai wa. Le olu o fitu ono wha wharu o tasi wha. Ia. Wala au mai e pēr mana o mia. So soani. E pete manatu fwet fia suma lungo nei por kalame ke wha soa kako kana ngoi le lofo le tua ngā mo oe mo au mo Samoa wau. Most welcome. Wala au mai. I would love to. Hallelujah. Praise the Lord. Le kala inga se lotu. Le tala inga o le lofa tu noa. Siri e se o le tua e ala maliwa lo nalo pele. Lona fina ngalo ya wane i whano se tasi. A yo o tangata umai le Samoa. Tomorrow may never come Samoa. A mōlo tātou awanoa tātou tau au nei man wha maulalo i le tua e o mea uma. Whais te talo nefi a whita maa whaf te tele a. Hallelujah.
E le se si tasi atua tutusa malaua fio. E le ia ma se si tama. E wiana to te le ta ua atua le nei lalo langi. A ua malama la upu. Ua matou talitonu fo i malangona ina. Whawhetai tele lo wa lofa tunoa. Whawhetai lo manatu mai. Nā le whawhetai amal whamaulalo. E leo so matou le lei o lou le leile na e mo i alofa mai aitama. Ma whaina ta ua mi tanuina fuaina e le tangata. Le tangata wa salamo ma whaatua tu atu i a te o Yesu Keriso. Ia vi ia o e whavautama. Au tau walanga whaila upu le nea fiafi. So si tuli manu le nei atu nuu o le nei lalolangi lo ma whaina aua tua i tama. Lo mātou tua siri o wala. Siri se lo walo fatu noa. Mōni maula upu te le fina ngalo ia whano se tasi. Ngalue atu, ngalue ane lua nganga pa ia tama. Whamatala loto i loto e le malamalama. Ne mwhaiona whiri ai e tusam la upu moni. E ola i lalo loa lofa tuno. A whai o ngaluenga whai ina satani. Ngaluenga whai ina le pōri uri ta maulo whatau waso ina le totele. In Jesus' name. Satani wa tusia i le upo le atua wa e whaia ina e whavavau. Mātou te le valea iau tonga fiti whaia ina. Si te ia te oe mea umama le whamaulalo e le whangalo ina Samoa sio mātou watu nupele. I lo na whainga malo i ona taitai. I ngā taitai ma le tonu sio mātou watu nu. Ia siri. O na vea o Yesu Keriso maali ima whaola i o latou o langa. I ona tangata anu utamai tutono Samoa ni o mātou ainga le tino ni wo ni e masani. Lau whaala tanga ta pena whamalmole manu o mtu avanolo walofa tunoa. O le mea le mawhai al tangata. Ngata le malosi al tangata. Ai le aia ma se mea whainga tai laua fio tama. O laua fio le tua a feta lai. E tau nuu. E tau nuu mo loulawa vi inga. Ia vi ia oe whavavau le whangaloina Israelu. Tangata le whengainga. O lou nuu na e whamanuia. O e whatau waso i lātou e tō tele ma whaa. Ma ai loto le tō tele. O no lo manatu mai o mātou tangata o e sa moi tā ua nu e se whapaupau e sa moi tā ua. O le whanaunga tō sāsau no malaua fio. E whawhitai tele i lo walofa tū no na maliwa i lo walopele. O le asavalia le lua whetau sanga. Tamā whawhitai tele. Whawhitai tele. O si tiatu lo nu e le whaangaloina le tatalo. O awalofa e whaalolo e tu sai mau pele whetanga tamā. Si tiatu lo mātua atua. Ang le leiso se Samoa lo mantua ni por kalame le lātou te tau. Ang le leifu ta mau aini e le o fia mai. Ono le malamlama. Whamalamo le whapupule o lātou mata i lau pomoni. Ia uso martapo inga tama, a o lofo lau o fiu e whaaloloa. E pūlengo le tio e le whangalo ina tama. Te talo i lau whaalatanga tama mo niso i lātou e le whaalaina. Au no lo tiu te ne fiafi ma le ainga au lo fai whalo lo e le au noa tama. Si te ia te oe mea uma ma le whamaulalo. O maola whatau waa ma le whanau tama. It is an honor to serve you, Lord. Le ngata i le o langa nei lalo lo walo whatunua. Au le atali. Tu mau ia te oe le vi inga o le whamanu o le whanenenga. Nei maso ume o lava i le whavavau. Ala ia Yesu le whawhitai o le talo. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Father.
mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu mai Masau oh Yesu olo pala au na te mana omia olo olana e fa'ao nga ilana fa'a olatanga sola e senei mai letu ina nau Let your riso Yesu o ia ole ali ole fi emu so e o ana nafi eteleto e mama mai le taimi nei e te fili ai olona leiloa le taimi e tu mai ai oe i tu mai a o le matai tu ai a o le matai le riso Yesu o ia o le ali o le mama mai le taimi nei e te fili ai olona fio mai tu te leiloa le taimi e tu mai Si pong mario pena nai o e tuai si. Pamai o tuai le tātou toi porklame le nei po. Man ole o pomoni pena i nei pāsa titi sa le pea. Man prale tua ia tani e nei po. Tu mai luma fo i porklame ono ni te suia inga le patonu ina le porklame. Toi po i mai le sao mua. Man tu po i le pia porklame lo ia le vaso. Le sao mua pe au dia le anga le mutai. Lo malanga ku fiti le pionga paritua le wa ia o Linda Woodruff pe ona paponga po le fiapi ia ele am no po il ma po klamena i le sa momoa manu ia po ia tu titi mar paritua tani e dongo ana to po mai po klamena to fo i le tulaiba i le sa momoa ia o taurunga po ma sa tu pa ta ba ne fiapi sa mo le tunu pele le ia spai vai asa ma se mau Tong palava ia atoa liu le sae pa pena lava e potor tau tai se la natu iama pa mangalo le au ona a pa ipa ua sopa utu le ngana pa ato ese a taito. Le mamano le atiro o pa mangalo le au ona pa atau ba. E pusia pe tātou pe alafani o pina ngalo le alo tātou atua ma le ta elo le anganga pa aptai Manu tātou tuno ilau tāpo inga whaiwai tāpo ia e maramanuia pāpetai tele le angare lei
whaapatai lo tō rofa nai tu asen sina alofa tele atu. Mo pēlo tō soifua tulo i mai le li malana whamano longa ia me sura atore tunu le au whainga renga tatopi le tua i so stovine ia awa lava le tau suino le bai o soifua ni a nganga mo ia malona maa lofa ni le li ni le toi fwe atu na i alum whanau tamo teine manu via tele toa onga whai le a onga maua le amnotu ina atu e na i o tō mātua ia manatua lo tau whai na i o tō mātua ia ngā etu ngā duenga ia ua lava o tōru mnai ai e maua o tōru stai ta ma lei teine lei pa moe moe mea o mai le atua mana tua le ngana no mana tasi so i fua e ai o tō mātua maura e teitu manuia o tōru mnai o lo fie fianga le nā maura ngana tu mahu i lo loto le tama mana teine ia meise o nisi ngana e whaina e tau talai ai lem whaina ve se ina le mea lofa le ri poa i mo i tātou te tala no ai. Lofa tele atu i tōs mauta ngase mauta malawa, lofa atau to lia maro le atu no i ngase o le tino e manatua pe o tō le tatano au sila fia e le ni. Lana wha mano longa e pa iatu, pa iane, pa ifo, mau le malosi tātou te au ngā mo i amalon pingalo, lofa tele atu le atoro tātou tunu, au whaingaro me topi o atu no e mamao, lofa te le atu. Manuia mano longa o le nei pō, ia au lofa o le li, uptia i tātou, i lona file mō maona au whana tātou tō wham moe file mō i lona anga le lei mō le asoa tai au. Tu mau pe i tātou i lona lofa, ma lona anga le lei. Manuia am taripo, au mga wenga o le vai aso, ina mamalu o le tātou te whēro ai pēa, taitu taroto le au auna soipua ma ia manuia.